Primeiro di tudu, ta konvida tudu algen pa un live oji duas óra ki N ten duas óra di Mérka, seis óra di Kabu Verdi, seti óra di Purtugal i Spanha i oitu óra di Fransa, di Olanda, di Inglatéra, di Suésia, di Suísia, di Dinamarka, di Luxenburgu, di Béljika. Ka nhos perde es live ki é video call ki bu pode txoma na tilifoni. N tene Viber, N tene WhatsApp, N tene Messenger i bu ta pode txoma, bu ta pode da opinion. Purki objetivu di kel live é un live di dinamizason i solidifikason di aprosimason di kabuverdianus. Pa nu da nos opinion sobri es sima Kabu Verdi sa ta bai, ka pode fika. Nton, i prizidensia di PAICV é inpurtanti na es mumentu li. So ki kanal Voz di Povu é skluzividadi Francisco Carvalho. I ami é klaru ki N podia ka flaba, ma N ta fla é klaru, eskluzividadi Francisco Carvalho porque li é un kanal di voz di povu ki Alex ta paga tudu kuza, mi ki ta paga tudu kustu. Nton, N ten algen na voz di povu li ki ta da ses kontributu ki dja da, nton es kanal nu skodje Francisco Carvalho komu eskluzividadi pa ka diskutidu. Agora es live li. I tanbê un koza, kenha ki sa ta ben entra live, konpartilha live, purki es live li é muitu inpurtanti, ki titulu di es live é Prizidensial di PAICV é ka prizidensial pa Ilha di Fogu. Gentis, nhos konpartilha pa tudu algen di Fogu pode odja pa ntende, pa tudu militantis di PAICV odja pa ntende. Prizidensial di PAICV é ka prizidensial pa Fogu. Ma kel-li N ta dizenvolve au longu di lives, sima N fla nhos, ki é live duas óra, ka nhos perde. Tudu apoianti di Francisco, purki li é movimentu di un PAICV para todos, di un Kabu Verdi para todos. Ami é diklaradu, até dia di ileison, ki dispôs di ileison, N sabe ki Voz di Povu pode ben faze otu kanpanha, otu kaminhu a sigir. Mas nes mumentu li nu ta apoia Francisco Carvalho 2000 por sentu ki ami nta apoia. Agora bo ki sabi kal es ku ta apoia. I tanbe nta pidi pa tudu algen ki sa ta entra es live pa bu ka ben briga, pa bu ka ben koba, pa bu ka ben insultan, purki Alex ka sa konkori. N sa ta pripara tudu algen ki sa ta ben entra es live li. Alex ka sa ta ben konkori pa prizidensia di PAICV. Bu ben ataka Alex ka ta sirviu pa nada. Foka na kandidaturas, na situason mo sa bai. É ka Alex. Alex li é ka ningen. Purki bu ben ataka Alex, bu sa ta pirdi tenpu, bu sa ta atraza, bu sa disfoka, purki kandidatu ki supostamenti ganha é Francisco ku prizidenti di Kanbra di Son Filipi. É es dos ki é kandidatu más fórti. Nton, ka nu ben da ataki li, ok? Purki li é skluzividadi Francisco Carvalho. Si bu ka kre odja live, bu sai. Bu ka meste ben disrespeta ningen, ok? Djenti, nhos konpartilha, nhos konpartilha. Antis di N kumesa live, nhos konpartilha, nhos konpartilha. Antis di N kumesa live, nhos konpartilha más un bês, djentis. Djentis, tudu mundu pa konpartilha. Txoma minis, tudu mundu txoma minis. Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha live. Pa tudu mundu konpartilha. Txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis. Txoma minis. Prizidensial di PAICV é ka prizidensial di Kanbra di Fogu, nen di Son Filipi, nen di Musteru, nen di Santa Katarina. Ok? É ka prizidensia di pa Ilha di Fogu. Pa tudu algen di ben fika klaru. Purki kuzê ki sa ta kontise Tanbê N krê dexa es mensajen li ki é pa ki é pa i kandidatu di Kanbra Son Filipi ten ki fala ku ses apoianti. Nhos ten ki muda stratéjia di faze kanpanha pamodi koba i insulta algen, txoma di ignoranti, txoma di buru, kel-li PAICV é un kanpanha internu. PAICV ka pode txoma kel otu di buru, kel otu di ignoranti. É pa PAICV. Ami N ka sa ntende es asuntu li, ok? Gentis, nu N intende es live li, spera N konpartilha mas un bes pa mas un grupu. Xa N torna manda-l pa kel-li, xa manda pa kel otu grupu, ma N ten, N ten várius grupu. É un trabadju sériu, djentis. Nu ka sta li na brinkadera, ok? Nu ka sta li pa bazofaria. Nu ka sta li pa bazofaria. Djentis, nu sta ta ben kumesa live, nhos konpartilha. Xa N poi, xa N poi nha, nha iPad li sin li. Prizidénsia di PAICV, Xa N txiga kel-li pa tras pa N fika avontadi, é pa prizidénsia di PAICV. Prizidénsia di PAICV é pa prizidénsia di PAICV. É ka pa prizidénsia di Kabu Verdi, é ka pa prizidénsia di mpd, é ka pa prizidénsia di mai, é ka pa prizidénsia di Son Visenti, nen é ka pa prizidénsia di Fogu, nen é ka pa prizidénsia di Santiagu. É pa prizidénsia di un partidu. Nha jenti, i é prisizu poi lánpida na menti di kabuverdianu. Prizidénsia di paicv é prizidénsia di un partidu, Partidu Afrikanu Indipendénsia Kabu Verdi. Nhos sa ta ntende? É ka pa Guvernu é ka pa Prizidénsia di Kabu Verdi. Nton, N kre fala ku tudu militantis di paicv ki ta vota. Es loukura ki sta ta ben kontese na es kanpanha prizidensial di paicv, e ta prujeta paicv. Purki ami, trabadju ki N sa faze é un trabadju más grandi di ki di paicv, purki N sa ta promove paicv. N sa ta leba paicv pa tudu obidu di kabuverdianu, pa tudu algen, pa tudu imigranti ki tene tilifoni. É un kanal ki ta txiga ki sta na un milhon i tal, un milhon, kuazi un milhon i duzentus mil algen ta movimenta so na 28 di, es 28 dias li. Nton, paicv diviria pagaba mi, non pa nhos koba-m, non pa nhos insulta-m. Purki trabadju ki N sa faze pa PAICV, ainda ki N ta apoia Francisco, N sa leba pa PAICV pa obidu di tudu algen, pa odju di tudu algen, pa kumentariu di tudu algen, pa opinion di tudu algen. Ka sta algen di PAICV ku kes influensia ki Voz di Povu tene. Nen pájina di PAICV ka ten influensia ki Voz di Povu tene. Nen RTC ka tene influensia ki Voz di Povu tene. Nen TCV, nen jornal, nen rádiu ka tene es influensia. Nton PAICV éra pa pagaba mi pa trabadju ki N sa ta fase. Purki N sa ta leba PAICV, mi N sa promove PAICV mutu más paralen di ki algen ki sa ta ba vota na paicv. Non go purki N ta apoia Francisco Carvalho ki abo bu ten ki insulta-m, bu ten ki koba-m. Prizidensia di paicv é prizidensia di partidu, é ka prizidensia di bu kaza, é ka prizidensia di bu ilha, é ka prizidensia di bu familia. Purki kabuverdianu meste poi lanpida na kabesa. É ka prizidénsia di bu amigu, é ka prizidénsia di un grupu, é prizidénsia di un grupinhu déntu di un partidu. É prizidénsia di un partidu ki ta ba votadu pa militantis di paicv, dirijentis di paicv, kabesons di paicv ten ki rispeta militantis di paicv. Prizidenti di paicv, visi-prizidenti di paicv, delegadus nasionais di paicv, sekretáriu-jeral di paicv y diputadus di paicv, tudu kes grandis ómis di paicv, nhos ten ki persebe ki nhos ten ki rispeta opinion di militantis y opinion fóra di partidu. Oji N ka sa ta, oji N sa traze un live edukasionalmente pedagojiku. Purkê? Purki dentru di un partidu bu ka pode ten bairismu. Dentru di un partidu bu ka pode ten un grupinhu, bu ka pode ten, purki kriandu un grupinhu dentru di PAICV, bu sa ta kria, abo é inimigu di PAICV. Kuandu bu ta kria un grupinhu ki bu ta subi asima di vontadi. ô liberdadi di spreson, liberdadi di skolha, ki militantis pode vota na kenha ki es es ta atxa pa ma é midjór di paicv, é un krimi ki bu sa kumete. Purki bu sa ta faze na Konstituison Kabuverdiana ô na Statutu di paicv, ningen ka pode kontrola opinion di ningen desdi ki bu ka ta poi partidu en kauza. Nton, es prizidensia di paicv, a kantu Janira konkoreba, ki Janira ganhaba, kel bes ka tinha live mo ten gosi, kel bes ka tinha voz di povu, kel bes ka tinha un movimentu siviku ki sa kontese, purki kanal di Voz di Povu tene mas puder di ki tilivizon di Kabu Verdi, e tene mas puder di ki rádiu di Kabu Verdi, e tene mas puder di ki jornal di Kabu Verdi. É un kanal ki sa ta txiga na mon di tudu algen. Alex ka sa konsigi odja bu live. Não, ki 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 Miki Oliveira, ala ta odja nha live, ma bu ka sa konsigi odja nha live se bo sa ta odja live manenti. Nton, es kandidatura di PAICV é ka géra dentru di PAICV. Militantis di PAICV ten ki ntende kel-li. É ka puxa-puxa dentru di PAICV. PAICV é dimokrátiku ou é ditador? É ka pamodi bu ten 50 anu dentru di paicv ki bu ten ki ilejedu na paicv prizidenti. É ka anu ki bu ten na partidu, é ka kareira ku ten dentru di partidu, nau. É militanti ki ta vota, ki ta odja kel ki el ta skodje ki é midjór pa diriji MPD i paicv. I kandidatura di paicv é ka kandidatura pa ilha di Fogu, pa algen di Fogu para ki es konfuzon. É ka pamodi bo é di Fogu bu ten ki vota na un kandidatu di Fogu. Nha jenti, kel é ki raiu di mentalidadi ki nu tene. Pamodi bu nomi é apelidu di sen vos. Sa sen vos. Não mo ki sa sen vos. É ka pamodi bo é di Fogo. Não, mi sa ta obi vos, Rogério. Num candidato di Fogo. Mi sa ta obi vos. Nha gente, kel é ki Odja, raio a mi sa ta obi vos. Pamodi bu nomi é apelidu di sen vos. Não, mi sa ta Sa obi sen vos. vos. Ka sa sen vos, não. Sa sen vos. Nton bu tilifoni ki tene problema. Nton bu tilifoni ki sta ku problema. Nhos obi li gentis, é ka pamodi bu nomi é apelidu. Na Kabu Verdi tudu algen ta pensa si. Si algen é Évora ki el sa ta konkore pamodi el é Évora, N ten ki apoia pamodi el é Évora. É ka asin ki ta funsiona. Ô pamodi un algen é Araújo, N ten ki apoia pamodi un algen é Araújo. Ami tanbe N ten Silva. Ami é Silva. Ami é Alves Silva di Fogo. Pina Araújo Alves Silva di Fogo. Nhas djentis é di Fogo. Nha avô é di Fogo. Nhu Lulu é di Fogo. Nhos sa ta obi? Ami N ten sangi di Fogo. Nhos ka obi ma N ta parse ku algen di Fogo? Mas kiston ki sta li, na es prizidensia di paicv, nhos ten ki kaba ku es bairismu na Kabu Verdi. É sin ki nu ta dizenvolve Kabu Verdi. Agora, kandidatura di paicv é kandidatura di un partidu. Kandidatura di paicv é ka un kandidatura di di xuxadera. Kandidatura di un di paicv é kandidatura di un partidu más antigu di Kabu Verdi. Nhos ten ki rispeta paicv. Nhos ten ki rispeta militantis di paicv. Nhos ten ki rispeta opinions públiku. Nhos ten ki rispeta vontadi di povu. Nhos ten ki rispeta kes lideransas ki sa ta konkore. Ó Jacinto Moreno, bo bu ka sta preparadu pa bu sta na live. Abo, bo bu sta foka na Alexa. Alexa ta instrui pa nu sabe, pa nu faze di melhor manera. Nhos sa ta odja? Oia Jacinto Moreno fla, Alex ben bo bu ben konkorda. Abo ken ki fla omi pa ma konkorda? Nton, es ileison dentru di paicv é pa ba luta ku Ulisses Correia Silva. Tudu algen konpartilha. Hélio i Etcha, N sta ku sodadi di bo, mo Araújo. Pamodi bu sta konkorre pa prizidensia? Mi é Araújo, abo é Araújo, N ten ki vota na bo, ka sin? É ka si nau, Etcha Araújo. Nu pode ser nha irmon. Si ami N ta pusta na kel otu algen, é ka pamodi nha irmon ten ki pô-l na nha irmon na puder, nau. Es koza é ka família, nau. Es koza é ka luta di família. Es koza li é ka luta di ilha. Mentalidadi di kabuverdianu ten ki muda. I kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Nton txeu algen sa ta briga ku ku briga ku bu nhos kabésa. Abo ataka Alex, bu sa ta ataka bu i bu pesoa. Pamodi abo ami N ka sa kandidata nau. Abo ami bu fazi live o bu koban o bu insultan o bu keli kela e bo ki ta fika kel pamodi Alex ka sa ta ba bu ka ningen ka sa vota na Alex. Nhos ten ki muda es mentalidadi i ki tanben keli keles pesoas ki sa ta apoia kandidatu presidenti di kamara di fogu di fogu ke sa ta apoia nhos ten ki para di insulta algen. Nhos ta moda kel Abraão Vicente ku djentis di mpd na autarkia ku Francisco. O mesma filosofia ki djentis, nhos repara nhos ta odja, es sta agresivo. Es sa ta insulta algen na Facebook. Es sa ta briga ku algen na Facebook. Es sa fazi live kontra algen ki ta apoia Francisco, kazu di mi. Djentis, nhos obi un koza li, txoma-m di ignoranti, bu ka sa ta muda votu na, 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 na urna. Txoma-m di, di buru, bu ka sa ta muda opinion di militanti ki sa apoia Francisco. I koba-m, insulta-m, bu ka sa ta muda nada pa Francisco perde, nau. Abo Alex é ka Francisco. Mi, i, i militantis ki ta apoia kandidatura di prizidenti di Kambra na Son, di, i di Son Filipi, nhos foka na nhos kandidatu. Nhos faze nhos trabadju di kaza. Nhos organiza nhos stratéjia, nhos planifika, nhos poi létra na nhos kanpanha, nhos kria slogan na nhos kanpanha, nhos trabadja pa nhos promove nhos kandidatu. Ka nhos ben perde ténpu ta ben ataka militantis ki ta apoia ô sinpatizantis di Francisco ô povu, maioria di Kabu Verdi ta apoia Francisco. Nhos ten ki para kes kuza li. O mema filosofia di mpd ku Ulisses Correia Silva i Abraão Vicente, o mema sistema sa ta kontise ku kandidatu adversáriu di Francisco Carvalho. O mema sistema. Ami N ta fla-u ki Francisco Carvalho é o político do século. Francisco Carvalho sta na kaza di tudu algen. Francisco Carvalho sta na kurason di tudu kabuverdianu, tudu diáspora, Europa nteru. Purki ami N sa ta odja Francisco Carvalho di li na 2026 pa ganha maioria kualifikada. Ami N ka sa ben pirdi tenpu pa ben ataka un algen ki ta apoia kandidatu di prizidenti di Kambra di Fogu. Nau! Mi N ka ten tenpu ben troka boka ku algen purki bo, bo bu ka ten nun ifeitu. Abo faze bu kanpanha pa bu kandidatu, ka bu ben ka bu ben tra nha liberdadi. I dispos tanbe, dentru di PAICV, kes grandis kabesons di PAICV, nhos ten ki intende pamodi si anho nhos ta fala di dimokrasia, nhos ten ki ser dimokratiku, nhos ser sensatu, nhos ser serenu, verdaderu, onestu. Ka nhos kria instabilidadi na partidu. Bu interesi sta sima di interesi di partidu. Bu interesi sta sima di interesi di Kabu Verdi. Nhos kre pa Ulisses Correia kontuina mas 5 anu na na governa Kabu Verdi? Nhos kre kela? Dja nhos para, N skesi di skrevi keli pamodi senpri N ta skrevi ningen ka fla ma N skesi. Djentis, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha i. Kel-li é nha Cash App, kenha ki pode ajuda pa ajuda, ok? Kel-li é nha Cash App, kenha ki pode ajuda, kenha ki pode ajuda pa ajuda, ok gentis? Kuzê ki N krê fla nhos é ki militantis di PAICV, kes ki studa, kes ki ten puzison dentru di PAICV, kes ki é ser ministru, kes ki é ser diputadu, kes ki é ser delegadus, kes ki é ser ki ten puzison dentru di PAICV, gentis, ka nhos invergonha partidu di PAICV, ka nhos invergonha Partidu Afrikanu Indipendênsia di Kabu Verdi, ka nhos invergonha militantis di PAICV, ka nhos invergonha Kabu Verdi, dimokrasia di Kabu Verdi. Purki si abo é kabésa di PAICV, si abo bu sta la di riba di PAICV, si abo bu sta la di riba di PAICV, kuzê ku debe faze? Abo bu votu é un. É ka pamodi bo eu ser diputadu, é ka pamodi eu ser prizidenti, é ka pamodi eu ser visi-prizidenti, é ka pamodi eu ser u ki for ki bu votu ta ser mil. É ka si nau. Tudu algen ten kabésa pa pensa, tudu algen ten kabésa pa rifleti, tudu algen pode faze se autoavaliason, se autokonsiénsia. Votu, dimokrasia, ta fladu é povu ki ta manda pamodi é bo ki ta ba vota. Militantis di paicv ten ki rispetadu, statutu di paicv ten ki rispetadu. I es kanpanha li pa algen ki sta di kes algen ki sa ta briga pa pamodi el é di Fogu, el ten ki apoia algen di Fogu, ma el mais di 95 pur sentu di algen ki sta na kel tioria la e ka ta vota, e ka militanti di paicv. Militanti di paicv di Ilha di Fogu é pikinoti. I tanbe monti militanti di paicv ka sa ta bai nes loukura pamodi i prizidenti di Fogu bu ten ki vota na prizidenti di Fogu. Nau! Kel-li ka sa kontise nen na Fogu. Nhos ten ki para ku es mentira. I tanbe Forsivi é un instrumentu di mpd. Forsivi faze kanpanha pa Abraon Visenti. Forsivi faze kanpanha pa Korpu Rixu. Forsivi senpri se objetivu é distrui Francisco. Nton kuzê ki ta kontise? Komu u Francisco dja ganha mpd 2 bes, e ganha-l ku Oscar, kaba e ganha-l dispos di 4 anu di mandatu, ke ku un primeru un ministru ki ten 2 pasta. Sima Ulisses Correia fla, xa-m poi pa nhos odja. Nhos obi li. Nhos obi. Se N fla nhos purki mi N pasa pa el, é más difísil di ki ser ministru. Pur isu nu ten ki koloka li más di ki un ministru, algen ku kapasidadi, konpeténsia, ku perfil adekuadu pa ser prizidenti di Kámara. É ka pa kualker un. Nhos odja. Nhos odja más un bês. Governa Câmara Municipal di Praia, xa fla nhos purki mi N pasa pa el, é más difísil di ki ser ministru. Pur isu nu ten ki koloka li más di ki un ministru, algen ku kapasidadi, konpeténsia, ku perfil adekuadu pa ser prizidenti di Câmara. É ka pa kualker un. Gentis, abo si si. Kuzê ki ta kontise? Abo si. Ka pamodi nha irmon ten ki pô-l na nha. Si Ulisses Correia Silva, prizidenti di mpd, dja rukonhese ki kenha ki goberna Praia ta goberna Kabu Verdi pamodi é más difísil di ki ser primeru-ministru ô más difísil di ku ser ministru. Agora bo, ki nunka pasa pa es spriensia, Abo ki nunka studa pulítika, abo ki nunka sa vive na kel situason mo ki Kabu Verdi sa ta bai ke bu pa bu partisipa komu un pulítiku, abo un algen ki é ka militanti, abo ki é un algen ki di ki é normal, algen normal. Nu ka tene avion, nu ka tene ningen ta riklama. Nu ka tene barku, nu ka ningen ta riklama. Nu ka tene saúdi, nu ka ningen ta riklama. Si Ulisses Correia Silva, primeru ministru di Kabu Verdi, ki a el e sai di la di Kambra ki e ba pa primeru ministru, e fla. ki goberna Praia é más difísil di ki bu goberna Kabu Verdi. Agora bo, bu sa ta ben briga pamodi Francisco ka ten konpetensia. Francisco ganha 11, mais di 11 mil votu. Nha jenti, kel-li sta klaru na tudu algen. Kel-li tudu mundu sa ta odja. Gentis ka ten, ti segu ta odja kel-li. Segu ta obi, surdu ta odja. Ta kel-li tudu algen, kel-li sta na vista di tudu algen. I kanpanha di prizidenti di Ilha di Fogu ka sa ta pega. E ka tene algen. E ka tene letra. Porque povo sta ku Francisco. Militantes di PAICV, maioria, mais di 80% di militante di PAICV sta tudo ku Francisco. Sta claro na vista di tudo mundo. Como é possível bu ser casmurro moda Abraão Vicente? Nhos responde-m. Ami N ta foka na kandidatu. Ami N ta foka na ideolojia. Ami N ka sa ta ben briga ku algen. Gentis, es kanpanha li ki nu sa ta faze di Francisco Carvalho, kel-li é un bonba. Kel-li ta distrui tudu. Bu sabe purkê? Purki nos bonba é verdadi. Verdadi é un bonba. Nhos sabe kel-li? Verdadi ta distrui tudu i todos. Verdadi é absolutu. São prinsípius ki bu ka ta muda. Nunka verdadi é mintira, nunka mintira é verdadi. I forsi vi dja entra nes kanpanha di PAICV, ben fla ki prizidenti di Kanbra di Fogu i 44 pursentu di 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 populason di Kabu Verdi kre pa el ser ô di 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 militantis di PAICV kre pa el ser prizidenti di di PAICV. Abo na kel kel é ki sondajen ku faze. Abo bu pensa kel é kori arku, é subi papagaiu, é djuga karanbola, ô djuga matrakilu, ô djuga ô djuga karta. É sondajen djuga karta, sondajen djuga loteria, djuga totoloto. Kel-li ki sondajen ki no na undi ki sta kel sondajen li? Ki métodu ki foi uzadu? Ki métodu sientífiku? Ki lokura ki nhos sta na el? Abo tudu mundu sa ta odja. Nhos ta lenbra ki Forsi Vi ku Abraon Vicente flaba tanbê ki Abraon Vicente staba na, na 40, quer dizer, 46 ou 44% di populason di Praia kre Abraon Vicente. Nhos odja, nhos oia rezultadu. Ami N flaba pa vizon, pa u ki N ta persebe, N faze un average. Average ta fladu un skemativa, un skema, uma ki sta fla mi, i un, un, un balansu eskemati, N skese mo ki sta fla na kriolu. Average, N faze un analisi ki N odja pa kel ki populason sa. N fla si, no, Abraon Vicente Es sta na un 30 e tal, 30 e poucos, porque é alguém di MPD ki sa ta apoiaba Abraão Vicente. Ninguém ki é ka di MPD ka ta apoia Abraão Vicente. A não ser se é comprado. Ma bo ka pode cumpra tudo alguém. Nton, N fla ki staba 31 por cento. Nhos odja kantu ki foi derrota. Sima N faze, sima N pensa. Ele poi pamodi Abraão só ku 44 ou 46 por cento. Forse vi tem mau matemática. Forsi vi ten mau sondajen. Forsi vi ka ta fala verdadi. Forsi vi é manipuladu. Forsi vi é di Ulisses. Nton, kuzê ki N krê ben pâpia ku algen di ilha? N sta na live, N sta na live. Ok. Spera un momentu, N sta na live. Djenti, nhos obi. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Sondajen di forsi vi ka izisti. É ka izisti. Kel sondajen la é manipulason. Purki bu ta, bu ta da Francisco 5, nhos, nhos, nhos nu faze konta li nhos odja. Kel prizidenti di Ilha di Fogo, 44%, ka? Bu ta da Francisco 56%, quer dizer, bu ta mostra kel diferensa di 6%. Kel é mentira! Francisco sta na 80% dentro di PAICV, se ka mas. Pa u ki N odja, Francisco sta 80% di militanti dentro di PAICV. E sta também kes tudu kambras municipais, nunhun kambra ka sa ta ba fika di ladu. Si, si, si fika é un, ma N ka sa ta oia kambra, ma dentro di kambra também ten kes militanti ki sta ku Francisco. Kanbra ker dizer konselhu ki ten militantis di paicv. Nton kuzê ki N kre fla nhos? Nhos ser onéstu. Pulítika ka ta fazedu ku mintira. Pulítika ka ta fazedu ku manipulason. Pulítika ka ta fazedu ku ku distorson di verdadi. Pamodi verdadi nunka, abo nunka bu ka ta transforma verdadi na mintira. Anho nhos sa ta bai kontra prinsípiu, nhos sa bai kontra ténpu, nhos sa fora kaminhu. Abo bu ta konduzi, abo si bu panha un karu, bu a pô-l na mar pa bu kóre kel, el ta kóre. É prinsípiu, karu é pa strada. Si bu panha barku en poi na téra pa kóre, el ta kóre. Pamodi barku é pa mar, é prinsípiu. Bu ka pode panha avion pa bu mete-l na strada ta kóre. Pamodi é prinsípiu, avion é pa sta na altura, na pista di avion, pa labanta vôu. Tanbê é sin ki é verdadi. Verdadi inda é absolutu. Nton nhos para nhos di fogu pa nhos ben ku paranoia di ki pamodi prizidenti ki sa ta konkore ku Francisco Carvalho di Fogu e el é di Fogu, abo é di Fogu, bu ten ki vota na algen di Fogu. Nhos responde-m, Ya, N ta bebe kafé. José Carlos Andrade, Sanches Andrade, Si N bebe xá, N ta durmi na live. N ta bebe kafé pa N ten inerjia. N ka ta bebe xá pa N faze live. Kel-la é ka bon sinal pa mi. Bu sa ta odja? Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos é un responsabilidadi. Prizidénsia di PAICV é di Partidu Afrikanu Indipendénsia Kabu Verdi. É ka di Fogu, nen é ka di un grupinhu. I tanben pa rispeta militantis di paicv. Militantis di paicv ten ki ser rispetadu, purki é es ki é fundason di paicv, es ki é alisersi, es ki é numeru más txeu. Paicv ten aproximadamenti mais di 32 mil, el ten mais di 32 mil militantis. Nhos rispeta purki so militanti di paicv é mas txeu di un karker kanbra dentru di un munisipiu na Fogu. So militanti di paicv é mas grandi di ki autarkia di Mai, di ki populason di Mai. Nhos rispeta paicv. Nhos rispeta PAICV. Nhos foka, e Jacinto Moreno, nhos foka na nhos kandidatu. É si ki é pa bu papia. Ka bu ben fla-m pa N kala boka o pamodi bu sta dispreza-m. Obi li, kuzê ki N krê fla nhos un kuza. Nau, mi N ka ta bebe, mi N ka ta bebe álkol. Bo ka sabe ma mi N ka ta bebe. Nau, ka fla-m kel-la nau. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Ken ki é kandidatu di prizidenti di Kanbra di Fogu? Apoia-l, bu ten liberdadi, ma ka-u ben distorse verdadi. Kandidatus ki ta apoia prizidenti di Kanbra di Fogu, ka bu ben faze mintira na verdadi, nau. Apoia bu kandidatu. Ka bu ben ataka-m, ka bu ben ataka ningen ki ta apoia Francisco Carvalho. Pamodi dentru di PAICV ten ki ten es konsiensia, es klareza, mo klaridozu pa klaria menti di militantis di PAICV. Non pamodi un algen ta apoia, ya, Alex, modi, modi ki N fla-u ki algen di PAICV ta apoia, dentru di PAICV, un ta apoia Francisco, kel otu ta apoia kandidatu di Kanbra di Fogu, I anhos é Iron Iraki. Ki stupidez é keli? Se abo bu ta apoia un kandidatu, kel otu ta apoia kel otu kandidatu, anhos é di dentu do mesmu partidu. Modi ki anhos é kontra konpanheru, inimigu kontra konpanheru? Kual é razon? Prublema sta na PAICV, prublema sta na nhos. As tanta nhos ta ser pior di ki Ulisses. Nhos ta ser pior di ki MPD. Pamodi nhos sa ta destrui nhos propriu kaza. Nhos ta destrui nhos propriu kuartel. Nhos sa ta destrui nhos propriu sonhu di un partidu. Nhos sa ta destrui Kabu Verdi. Nhos sa destrui dimokrasia. Nhos ka ten palavra, nhos ka ten, nhos ka ten konvikson di kuzê ki é verdadi. Verdadi é senpri verdadi. Bu ka pode un militanti, dos militanti dentu di un partidu, pamodi un ta apoia Francisco, kel otu ta apoia prizidenti di Kanbra di Fogu, anho nhos ta mata konpanheru. Kel-la é ki raiu di irmondadi? Kel-la é ki raiu di militánsia? Kel-la é ki raiu di partidu? Nhos responde-m. É feiu. Gentis, é feiu es situason. É feiu odja militanti dentu di partidu ta mata konpanheru. Otu ta julga kel otu pa móre, otu ta koba kel otu sô fedi, otu ta injúria kel otu, otu ta txoma otu di buru. Abo bu studa, abo bu sabe, anhos é militanti di mésmu partidu, anhos gó nhos sa ta ba luta, é sin ki nhos ta ba luta pa ku Ulisses Correia Silva? É sin ki nhos ta ba luta pa Ulisses Correia Silva? Nhos responde-m, nhos kria maturidadi. Mas tudu es situason li mi N ta atxa, ora ki bu ten li un mau rei, povu ta sufri. Ka ten un reinadu ki ten un mau rei pa kel se reinadu ka sufri. É bíbliku. Ora ku bu ten un líder sen vizon, povu ta sufri. Un líder sen vizon é ka líder. Líder é kel ki ten vizon, el ten ki ten odju di águia. Un líder é kel ki ta dexa legacy, kontinuidadi. Un líder é kel ki ta iduka i ta prende ku ses munisípiu. Un líder é kel ki ta obi ku ses militanti. Un líder é kel ki ta obi povu i ki ta odja povu. Un líder é kel ki ta sta déntu di povu. Un líder é kel ki ta bisti sô di fatu. Xa-m fala nhos un konseitu pa nhos intende mo ki pulítikus di Kabu Verdi transforma pulítika. Pulítikus di Kabu Verdi torna pulítika na un maior vertenti ekunómiku di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi torna na grandis enprezárius pulítiku. Pulítikus di Kabu Verdi ta resebe bon dinheru. É un é un karera prufisional. E ka ta sirvi povu. El e ta faze-l pa se karera, pa el intxi bolsu, pa el vive kaza pagu, tilifoni pagu, karu pagu, gazulina pagu, ti kondutor pulítikus ta podu. Pulítikus ka ta poi mon normalmenti óras ku subi guvernu, ki é bai ministru, bu ka ta konduzi karu. Bu ta pasa 5 anu ka ta konduzi karu. Nhos sabe kel-li? Abo ti karu pa konduzi, pa poi gazulina na karu, kel abo bu ka ta poi gazulina na karu. Pa bu pega na, pa bu ba na Shell ô na Enacol, pa un pulítiku, un primeru ministru ô ministru ô ki for, pa ba poi gazulina na karu, ka ten dia e faze-l. E ka ta faze-l pa nada du mundu, pamodi é kondutor ki ten ki faze-l el. Pulítikus di Kabu Verdi torna na un modernia y pulítikus di Kabu Verdi es ten un statutu di bisti so di fatu. Pulítikus di Kabu Verdi ka sta priparadu pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. É pesoas ki ben di família pobri, mizeriável as ves, ku un pai pobri, un mai pobri. Pode ser go ki ses mai ku ses pai é umildi, boa pesoa, boa jenti, ma pobri. Mai ka advogadu, mai é ka enjinheru, mai é ka dotorada, mai é ka kila. Mi N konxe-s moku. É poku pulítiku dentu di Kabu Verdi ki nase na bersu di oru. É poku pulítiku. É un ô dos. Janira, N ta fla-u pamodi se pai éra ministru. Janira nase ku pai ministru. Janira nase ku mai profesóra. Janira nase ta mora riba di praia. Janira é, sima se fla kopu leti, el é, el nase dentu bibliotéka. Janira é diferenti di ki tudu pulítiku di Kabu Verdi. Ulisses Correia ben di pobreza, Zé Maria Neves ben di pobreza. Ulisses Correia se pai éra kapatás di la na Santa Cruz, na plantason di banana. I José Maria Neves se mai éra inprigada di kaza di un sinhor. I Olavo la di Txadinha riba ta djuga karambola, djuga matrakilu, pé na txon. Tudu algen dentu di Txadinha, mi N konxe Olavo, ami di Txadinha, el e ka se si N konxe, mi N konxe Olavo, N ta ba ka Vitorina, Olavo la di la di kanpu, la di kanpu Txadinha, nunde ki ta djugadu futebol, nunde ki gosta di faze liseu ku kel kuza. Bu ta ben oia tudu pulítikus di Kabu Verdi, Rui Semedo ben di família pobri, mi N ta lenbra Rui Semedo, mi mininu Rui Semedo na PAICV ki entra, ki era kuza di pioneru, di koizas di kel-li. Tudu pulítikus di Kabu Verdi ben di pobreza. Es kria un imajen ki é un imajen di bisti di fatu. Nhos sabe kenha ki duspi fatu di pulítikus di Kabu Verdi? Francisco Carvalho. Francisco Carvalho kria, é ka di sistema. Francisco Carvalho é úniku pulítiku ki ta sta sima povu ta sta. Pur isu ki pulítikus ka gosta di Francisco. Pur isu ki kes líder ka gosta di Francisco. Pur isu ki kes ta sta na parlamentu ka gosta di Francisco. Po Francisco sta bistidu moda bo. Gentis, Francisco é un sosiólogu. Nhos repara, Abraon é un sosiólogu. Nhos oia Abraon ta uza so relójiu di un relójiu di más di 200 kontu. Un fatu di más di ka sei kantu kontu. Francisco bu ta atxa-l bistidu normal, un kalsa, un kamiza, normal. Un ropa normal. Ti ropa finu bu ta poi na Francisco, korpu di Francisco ka ta seta. Ami N ka se modi ki Francisco ta ben bisti ora ki ser primeiro ministro. N ka se modi ki Francisco ta ben anda. Porque Francisco leva política pa meio di povo. Gente, N sa ta fala nhos coisa muito importante. N sa fala nhos kuza ki nunka papiadu. Porque nos Nos sosiólogos, antropólogos, kes pesoas la, tudu sa na sistema koronpidu. Es ka ten puder di análise. Agora ku sta na un sistema koronpidu, bu ta perde tudu vizon. Kel-li vizon di águia. Francisco é úniku pulítiku ki ta bisti moda povu. É úniku pulítiku ki ta identifika ku povu. Francisco ta mora na Vila Nova. Nhos odja tudu kes otu pulítiku na undi ki ta mora. Nhos ba odja. Nhos odja tudu prizidenti di Kâmara na undi ki ta mora. Ta mora ben moradu. Nhos ba odja na undi ki Francisco ta mora, djuntu ku se mai ku se pai. La subida di Ponta d'Água. Francisco ronba kel sistema ki pulítiku kria di modernia. I Francisco ora ki subi pa prizidenti, prizidênsia di PAICV, ke konkore ke da maioria kualifikada, akredita pamó subsídiu di viajen ta kortadus, kes tudu modernia ki pulítikus ten ta kortadu, kel ospital ta ser fetu, universidadi ta ser di grasa pa koitadus, ku konkursas i tudu mas, i piskador ta ten kondisons di ten midjor peska. Agrikultor ta ten midjor kondisons di produzi agrikultura. Pamodi Francisco ben di dentu di povu. Agora ku ta oia pulitikus di Kabu Verdi, nhos ka é mo ki es ta papia. Nho, ten algen ki fla Francisco ka sabi papia, e, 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 e ka sabi papia. Pamodi Francisco ka sabi papia mo pulitiku, Francisco sa papia mo povu, pamodi Francisco é povu. Francisco studa na universidadi, Francisco é formadu, é doutor Francisco. Agora, mo ki algen ta fla un algen ki goberna kapital di Kabu Verdi pa 4 anu, ganha guvernu di Kabu Verdi pa mais di 11 votu, ku 25 mil votu, ku tudu mundu juntu, kel agon algen la di ilha di, di Fogo, ki é un 8, 8, 8, di 8 votantes, 8 mil votantes. Gentis, si PAICV Sta da pa dodu. N kre odja si nhos, si militanti PAICV, dja nhos sta, nhos sta subi glória. Ma si nhos ka poi pé na txon firmi pa nhos subi glória, akredita pamó nhos ta kai má fundu di ki sima nhos sta. Purki es mumentu li é un mumentu di transforma Kabu Verdi. É un muventu di PAICV toma Kabu Verdi. Agora, abo mó ku ta toma Kabu Verdi si abo bu kre un kandidatu ki ka konxedu. Abo modi ku ta bu ta pusta na un kandidatu? Nhos ta lenbra kuzê ki José Maria Neves fazeba? Nhos responde, nhos ta lenbra kuzê ki José Maria Neves fazeba? Entre Aristide Lima ku Inocêncio. Nhos ta lenbra? Nhos ta lenbra konsekuensia ki da? Ki Aristide Lima ba konkore el so indipendenti, kuazi dja el mataba Inocêncio, ki Fonseca toma Fonseca toma presidente di di Cabo Verde, nhos ta lembra kela? Nhos ta lembra kela, claro. Nhos fala si nhos ta lembra, nhos ta lembra? Gente, é por isso que N ta fla nhos li, é muito a sério. Es campanha dentro di PAICV é ka di fogo, é ka di família Silva. É ka di amigu nau. Es kanpanha li é kanpanha pa Partidu Afrikanu Indipendênsia Kabu Verdi pa lidera pa lejislativa. Será ki bu sta preparadu pa bu rasebe es mensajen? Será ki inda bu ka kai na real pa bu odja ki dentru di militansias di paicv, militantis di paicv, mais di 80 por sentu sta ku Francisco? Abo ti inda bu ka odja keli? Abo li, numeru, bu ka podi muda numeru. Abo 80 pur sentu bu ka ta muda-l pa 20 ô pa 30 ô pa 50 nau. Abo ka pode, pamodi 80 pur sentu e ten se padron, é prinsípiu. Maioria absolutu, gentis, nhos obi li, maioria absolutu, maioria absolutu e ten un prinsípiu. Maioria absolutu e izisti na tudu país du mundu, na tudu matemátika, na tudu. Bu ka pode muda maioria absoluta. Bu ka pode muda si algen é más populo, más ten más popularidadi ki bo. Bu ka pode abriga ku algen pa vota pa bo. Bu ka pode pega tilifoni pa briga ku algen, pa diskuti ku algen pa algen vota na bo. Bu ka pode faze kela. Bu ka pode bai na un militanti pa briga ku militanti, bo ten ki vota na kel ki bo bu kre pa el vota. Bu ka pode faze kela. Nton, kuzê ki sta ta kontise? Anos nu sta na es kanpanha li ku lialdadi. El, nhos obi, ami N sta na es trabadju li ku konvikson, ku serteza, ku verdadi. Ka ten ningen. Bu ta pô mi ku José Maria Neves, ku Rui Semedo xintadu pa nu papia di pozisionamentu di Francisco en relason a kandidatu di Kanbra Munisipal di Son Filipi, bu ta odja, es ka ta aguenta bagajen propi, pamodi ami N ka sta ta ben pensa nau, N sta fala verdadi. Es sta na odju di tudu algen. Xinês dja odja-l. Senegalês dja odja-l, nigerianu dja odja-l, tudu algen ki nen é ka di Kabu Verdi dja odja-l, ki ta sta na Kabu Verdi. Tudu mundu dja odja ki é Francisco. Pamodi ki es ta kontuina ku tanta temozia? Dja nhos responde li. Pamodi ki es tene kel tanta temozia li? Pamodi ki nhos ta insisti na un kuza ki ka ta leba nhos pa frenti? Na fin nhos ta ben da mô palmatória. Na fin nhos ta ben agradese tudu es kanpanha li pamodi é un atrazu ki nhos sa ta da PAICV. Agora, e ten liberdadi di konkore? Ten sin. Ma nha jenti, ami si N sabe ki un adversáriu sta más ben pozisionadu di ki mi, e tene más popularidadi ki mi, ki el é di dentu nha partidu, bu atxa pamodi N sa konkore ku el pa N ba distrui-l? Bu atxa pamodi N sa ta poi partidu regret? The guy's gonna regret. Nhos sta ta kamba na un buraku sen fin. Purki militantis di paicv ten ki sta priparadu. Militantis paicv é ka kupla ki ten ki sta priparadu. Ki debe sta priparadu é bo ki sta na infrastrutura, bo ki é povu di paicv. Dentru di un partidu bu ten dos kategoria. Bu ten un kategoria ki é kategoria di kes algen ki ta vota normal. ki é tudu kes algen ki é di PAICV, ki ka ten postu, ki é baridera, ki é pexera, ki é funsionáriu públiku, ki é prufesor, ki é infermeru, ki é imigranti, ki é di kel. Agora nu ten kel otu algen dentu di partidu ki ta ser prizidenti, visi-prizidenti, delegadus, sekretárius. Kel-la é kes algen ki ta sta na kúpula, má ki é maioria. É kel ki sta li di baxu. I si kel maioria kre muda kel ki sta la di riba, bu ta muda sin. Nhos ta muda sin. Nhos ten es puder sin. Ami é kel-li ki N sta txoma nhos atenson. Nhos ten es puder sin, purki mudansa sta na votu, na skolha. É dimokrasia. I mudansa é pa midjór. Abo bu ka pode muda pa piór. Si é pa bu muda pa piór, fika sima bu sta. Si é pa bu muda pa pior, ka bu muda. Ka bu muda nau, fika sima bu sta. Purki u ki nos nu sa ta odja, anos nu kre pa Ulisses Correia kai, é so ku Francisco Carvalho. Militantis di PAICV, pa Ulisses kai, é so ku Francisco Carvalho ki é pasa pa es spiriensia. Anhos ti inda nhos ka ntende pamodi nhos sa ta djunta ku un grupu ki kre poi ki ka teimozu. Kel-li kel-li é un teimozia skandaloza, é un é un teimozia sen limiti purki nu sa ta odja-l na redi sosial. Ami N sa ami N ta ami N ta papia ku más di 1000 militanti di PAICB. Nhos sabe kantu mensajens ki ta pasa? Ami é un di kes algen más influensiador di Facebook. Nton, tudu kes militanti di PAICV ki é Francisco ta manda-m mensajen, ta da dedu pa altura, ta faze tudu kuza. Ami N sta konektadu. Nha tilifoni ta deta ta toka. Ti nha mudjer ta fla-m, Alex, N fla, no, para, ami N sta na un luta. Ami N mete, nha kabésa ki N mete nes. Nes luta li é ka di gosi, N fazeba el antis, ma so ki des bes li go N mete-l se 100 pur sentu, N mete-l 2000 pur sentu apoia Francisco Carvalho. Purki mi N ta kridita ki militantis di paicv sta na bon kaminhu. Paicv sta na bon kaminhu. Militantis di paicv sta na bon kaminhu. Nhos tene grandi skolha. Ken ki skolhe Francisco Carvalho, bu sta na grandi kaminhu. A meta nu ta konsigi txiga la. I nu ta konsigi txiga ku un vitória strondoza. Pur isu ki bo ki ta apoia Francisco, konpartilha live. Faze es movimentu. Kuzê ki N krê fla kada kuzê ki N krê fla kada un di nhos, tudu algen ki ta apoia kel ladu di prizidenti di di Ilha di Fogu, nton kuzê ki el ta faze? Pô, ami N ka ami N fla ki N ka ta númia se nómi li más. Na nha live, até fin di kanpanha N ka ta númia se nómi. N ka kóntra el. Nhos obi li, mi N ka kóntra prizidenti di Kanbra di Fogu, nau. Ami é ka kóntra kel kandidatu di, di, di prizidenti di Kanbra di Fogu. Ami a favor é Francisco pa ganha. Nton N ten ki ta papia di akordu a kel movimentu li. Ami N sta na ideolojia di Cabral. Ami N sta, abo Francisco é un novu Cabral. Tudu algen ki ta apoia kandidatu di prizidenti di Fogu, es é kóntra pamodi Francisco é, é Cabral. Es ka krê seta pamodi Francisco é Cabral. Agora, mó ki un algen di PAICV, ki abo bu ta krê ileva PAICV, bu ka krê seta pamodi Francisco é Cabral? Nhos responde-m, modi ki abo, mo, nhos imajina, modi ki abo, bu ta fla bo é Cabral, abo bu ka odja Francisco, se, Cabral se pai éra profesor, Francisco se pai é profesor. Cabral nase na Guiné, Francisco nase na Cabo Verde. Francisco é Cabral original cabo-verdiano porque ele é de Cabo Verde. Nase na Cabo Verde. Cabral é de Guiné e Cabo Verde. Ora ki N ta identifika Francisco ku Cabral, pamodi ki N ka identifika ninhun, ninhun polítiku di Cabo Verde ku Cabral? Nhos, kel é un pergunta. Pamodi N ka identifika José Maria Neves ku Cabral, N ka identifika Ulisses ku Cabral, N ka identifika Carlos Veiga ku Cabral, N ka identifika e Rui Semedo ku Cabral, N ka identifika nunhun, nunhun, nunhun polítiku di Cabo Verde ka identifikadu ku Cabral. Ka ten un polítiku pamodi es es ta vive na sistema. Cabral é omi ki kebra sistema portuguesa. Francisco é un omi ki sa kebra sistema di Cabo Verde, ki político tem ki ser di fato, político tem ki ser na kar fino, político tem ki vive la Palmarexo, político tem ki vive la na Platô, político tem ki tem ki ser na, não, Francisco ta sta na kar, sim, kar normal, sima tudo algen ta tem, Francisco ka tem karta konduson, Francisco ka ta munta mota, pamodi ka sabe konduzi mota, Francisco e ka tem bisikleta, Pamodi e ka sa interesal na bisi pa kunpra bisikleta. Francisco ta anda na otokar, Francisco ta anda na taxi, Francisco ta dadu buleia. É kel-li ki é Cabral. Abo Cabral é ka bisti fatu. Cabral é ka sa bazofa e fotu na Facebook, bu poi bazofa, bu, bu faze diskursu. Dja nhos obi li. Cabral ka ten diskursu, Cabral trabadja ku algen ki nunka pega kaneta na mon. É kel-li ki é Francisco. Ten ami ki N ta dimira pulítikus di Kabu Verdi. Nhos obi, ami ki N ta dimira pulítikus di Kabu Verdi, pulítikus nau, intelektuais di Kabu Verdi, kes ta pensa intelektuais di Kabu Verdi. Txeu intelektual é ka intelektual, txeu pulítiku é ka pulítiku. Nhos sabe pamodi? Pamodi es ten raiva na es. Es ten orgulhu i inveja na konpanheru. Pamodi tudu kes pulítikus ki sta na Kabu Verdi, es kre pa ses nómi fika na stória di Kabu Verdi. Agora, mo ki bu país ta fika nómi na stória di Kabu Verdi si abo país ka tene avion, ka tene bar, ka tene ospital, ka tene suguransa, ka tene nada, ka tene dezenpregu, jovens ta sai, morti, duensa, matansia, país tudu, país ka ten nada. Mo ki abo bu kre pa bu nómi? Só si pa disgrasi. Modi Hitler? Hitler ten nomi na mundu, ma i mata un monti di algen. Abo por ten nomi. Mi nka sa ta obi pulítikus ku nomi na Kabu Verdi. Ka ten un pulítiku ki ten nomi. Ki ten nomi é Cabral, Pedro Pires ki ben di luta, Aristides Pereira, kes jentis ki binha di kanpu, kanpu di batalha. Ainda ki es ben, txeu algen ka gosta, txeu kel kel ma es es ben ku nomi di kanpu. Es es ben konstrui Repúblika di Kabu Verdi. Agora, kel ki N sa ta odja gosi li, ki pulítiku ki bu ta fla? Carlos Veiga sabotadu la ka sabe nen na undi. I Renato Cardoso matadu. I, i kel otu, Mascarenha, Mascarenha era un prizidenti ki nu gostá del. Un omi umildi, dretu, idukadu. Mascarenha di povu. Mas so ki e ka tive tanta alterason purki kel konjuntura era diferenti. Pedro Pires é un omi, un maior pulítiku atual di Kabu Verdi, purki se maturidadi, se, bu ka ten pulítiku, bu ka ten, bu ka ten, i, i Pedro Pires nunka txumadu di puteru. Nunka nhos odja Pedro Pires ten fidju fora di se di se kazamentu. É kela ki é postura di un omi. Óras ki N ta papia kes kuza li, djentis ta fika dimiradu, pamodi ami N sa kebra kel sistema ki pulítiku inplimenta na nhos kabésa. Nunka Pedro Pires ten monti pikena. El ten un mudjer, Adelsa Pires. Tudu algen konxe Pedro Pires komu tudu mudjer óras ki txiga na Pedro Pires, el foi risibidu pa Pedro Pires komu un omi dignu. Ninhun omi ka ta xinti siumis, ninhun mudjer ka ta briga Pedro Pires. Nu tene pulítikus gósi li so puteru, so gaterus. N ka kre papia kili pa N ka leba live pa otu dimenson. Abo nu tene un sistema di pulítiku di ostentalidadi, un pulítiku ki ta vive di ostentason, ki ta vive a kusta di povu, ki ta maltrata povu, ki ta enrikise na povu, ki ta viaja riba di povu, ki ta da povu ka ten agua na kaza. Modi ki abo bu ta ser primeru ministru di Kabu Verdi, bu ta ser governadoris di Kabu Verdi, bu ta ser mil kes kabesons di Kabu Verdi pa ti inda en sekulu sekulu 21 na kapital pa ten kazas mas di 20 pursentu di kaza, mas di 30 o mas di kaza ka ten agua na kaza. Ka ten un pulítika introduzidu sosial. Ka ten kaza banhu na kapital. Modi ki abo bu ta mora dentu di txadinha bu ka ten kaza banhu? Na undi bu ta pupu dentu di txadinha? Modi ki abo ta mora dentu di txada na Brazil bu ka ten kuartu banhu? Bu ta pupu la na Gamboa. Abo dentu di kapital. Gentis, mora na Txada Santu Antóniu. Txada Santu Antóniu ten ma populason di ki Fogu ku Maiu ku São Nicolau djuntadu. Txada Santu Antóniu ten más di 80 mil populason. Ten monti kaza dentru di Txada Santu Antóniu ka ten kuartu banhu. Si algen inda ta sai di se kaza ta pupu la Txada. La Txada quer dizer, era na Marconi ki ta pupula. Ami N ba pupu na Marconi txeu kantu N ta sta na skola na liseu pamodi ka tinha ka tinha kuartu banhu en kondisons. Nton kuzê ki ta kontise? Francisco trabadja kela sen ajuda di guvernu. Nton kuzê ki N kre fla nhos, nhos tudu li si nidja N ta para live li si pa ka fika más longu i algen ki sta ta kusa ku Francisco, militantis ki sta ku Francisco, I nhos ka nu briga ku algen, ka nu disrispeta ningen, ka nu koba ningen, ka nu maltrata ningen, ka nu digridi imajen di prizidenti di Kanbra di Fogu, ka nu digridi imajen di ninhun des, nau. Nu faze nos kanpanha fokadu na Francisco Carvalho. Ma verdadi bu ten ki papia. Un algen ki ta goberna un un sidadi di más di 200 mil algen, ku un algen ki ta goberna un un konselhu ki é di ménus di 15 mil algen, nha jenti, kel-li ki mundu ki bu sta nel? Ô 15 mil algen, abo ta panha 200 mil ku 15 mil pa bu konpara? Un maior prubléma di Kabu Verdi é ka Kabu Verdi. Maior prubléma di Kabu Verdi é kapital di Kabu Verdi. Pa N papia nhos un poku sobri kel-la, gentis. Gentis, pa N papia ku nhos sobri kel-la. Pa N papia ku nhos sobri kel-la, gentis. Nhos responde-m. Si é pa N papia ku nhos sobri kel-la. Si nhos krê pa N papia ku nhos sobri kel-la, komu ami di Praia, ami mininu di Praia, ami di Mai, ma ami mininu di Praia. Gentis, pa N papia ku nhos sobri kel-la, si pa N papia ku nhos sobri kel-la, N krê oia nhos tudu ta da dedu pa altura Xon, es N ta odja li si ne. Si N ta oia nhos tudu ta da dedu pa altura. N krê odja si nhos tudu sta da dedu pa altura, gentis. Pamodi N ka ta konsigi odja li si ne dretu. Gentis, nhos konpartilha, nhos da dedu pa altura. Xa-m odja si nhos ta da dedu pa altura, gentis. Xa-m papia nhos un poku pa nhos pode ntende i Praia i Kabu Verdi. Gentis, xa-m mostra nhos li. Na undi ki tudu kes mininu dizaparese na Kabu Verdi? Na undi ki tudu kes joven sa mata konpanheru na Kabu Verdi? Na undi ki fonti di droga na Kabu Verdi? Na undi ki droga ta entra pa distribuídu pa otru ilhas? N sa fala nhos so disgrasa. Na undi ki ten más prostituison na Kabu Verdi? Na undi ki ten más konsumidor di álkua na Kabu Verdi? Na undi ki ten más mininu di rua na Kabu Verdi? Na undi ki ten más mai monoparentais na Kabu Verdi? Na undi ki ten más rabidanti na Kabu Verdi? Na undi ki ten más kondutoris di asis na Kabu Verdi? Na undi ki ten más pexera na Kabu Verdi? Na undi ki ten más prublémas sosiais na Kabu Verdi? Na undi ki ten más baraka na Kabu Verdi? Na undi ki sai kasu bodi? Na undi ki kasadoris di bodi, ki di bodi, ker dizer, kasu boderus, ta mora? Na undi ki bu ka ta sai 8 ora noti, 9 ora noti, 10 ora noti? Na undi ki pulisia ten medu di bandidu? Na undi ki sta maioria pulisias, piketis, tudu na rua? Na undi ki podu kanbra di vijilansia? N sa ta mostra nhos so prubléma. Asi? Na undi ki ten klan? Klan é ka taxi. Klan é kes kar ki é pa prenxi spasu ki taxi ki ta poi pa bo. Taxi ka ta da ku tudu algen. Taxi na praia ka ta satisfaze nisisidadi di populason purki Quando há procura se aumenta a produção. Mas como nu tem um procura exacerbada di taxi, nton klan ta kubri ke in clandestino. Na undi ki tem mas casa clandestino na Cabo Verde? Na undi ki tem mas jardim na Cabo Verde? Jardim di tudu manera, jardim pobre, jardim ki ka tem kumida, refeição kenti pa da criança. Jardin ki ka ten kuartu banhu. Jardin ki ka ten kondisons. Na undi ki bu ten i militaris pa ajuda pulisia. Nhos ta lenbra un tenpu ki militaris sta na rua ta ajuda pulisia ku violensia dentu di praia. Abor ki bu odja natureza i rialidadi di kapital, bu ta konpara ku mai? Bu ta konpara ku Musteru? Bu ta konpara ku Bovista? Bu ta konpara ku Sal? Bu ta konpara ku São Filipe? Bu ta konpara ku Santa Catarina? Gentis, sta klaru. Agora, na undi ki é Banku Sentral? Na undi ki é Banku Sentral na Kabu Verdi? Na undi ki é sentral di, di, di TACV, di, ki ka sta funsiona agora? Na undi ki ten más konsumu di enerjia sular? Na undi ki ta robadu más lus na Kabu Verdi? Na undi ki agua ta robadu más na Kabu Verdi? Na undi ki, bon, nan djentis, nhos sta na brinkadera. So txada Santantoni So txada Santu Antóniu é ma populozu di ki 3 ilha. Bu ta panha Mai, bu ta panha Fogu, bu ta panha São Nicolau y bu ta panha Boa Vista, bu ta poi ka ta txiga txada Santu Antóniu. Kel é so txada Santu Antóniu. Txada Santu Antóniu ka ta boia, é ka ta boia. Goberna txada Santu Antóniu é más di ki goberna Fogu. Pamodi txada Santu Antóniu é ma populozu. É ten prublema ki so prublema di dentu di txada Santu Antóniu, si bu leba-l pa ilha di Fogu, Es ka pode aguenta. É pa bai aumenta polícia. Na undi ki ten más di 7 esquadra. É gente. Na undi ki tribunal, Supremo Tribunal de Justiça. Na undi ki tribunal, Tribunal Constitucional. Na undi ki é adega. Gente, nhos respondem. Nhos ten ki para pa nhos respeta kapital di Kabu Verdi. Abo ka pode panha un governador di kapital di Kabu Verdi pa sa konpara-l ku otu prizidenti di kanbra di otu ilha. Bu ka pode. Pamodi é dos kuza ki ka ta konpara. É dos mundu ki é ka real. Es ka ta fiksa. Bu ka pode panha prizidenti di Mai pa konpara-l ku prizidenti di kapital di Kabu Verdi. Bu ka pode panha prizidenti di Son Visenti pa konpara-l ku prizidenti di kapital. É ka, é ka ta funsiona. Gentis, abo si bu ta kalsa, si bu pé é 50, bu ta kunpra sapatu 45, bu ka ta kalsa? Bo é ka dodu, nen si bu dadu sapatu 45 bu ka ta toma-l pamodi só si pode pô-l prindadu na bu kaza bu pode algen. E ka ta sirbi-u. Nton nhos ten ki kai na rial. Militantis di paicv, gentis, es kanpanha li é un koiza sériu. Anos nu sta li ta iduka povu, nu sta li ta iduka pulítiku, nu sta li ta iduka kes algen ki ka kre odja kes grandis kabesons di paicv, os teimozus. Li é di paicv ka tradison. Xa-m splika nhos más un otu fazi li pa nhos intende. Un partidu ka pode ten un tradison un bês bai. El ka pode izisti. Bedju ten ki da lugar a nobu. Bedju ka pode panha pa el poi ken ki el kre pa el kontinua la. PAICV é moda un país, el ta sen dizenvolvimentu. Nhos ka kre pa PAICV dizenvolve? Ker dizer, ken ki é visi-prizidenti ta ser prizidenti, kel otu visi-prizidenti ta ser prizidenti, visi-prizidenti ta ser prizidenti. Ker dizer, nu ta kontinua na visi-prizidenti pa ser prizidenti. Ka sin? Visi-prizidenti ta, el ta ser visi-prizidenti óra ki prizidenti sai mo Janira. Kantu Janira staba, nhos odja, nhos odja, nhos odja mo ki PAICV ta funsiona. Kantu Janira staba, Janira era vi, i Janira não, kantu José Maria Neves staba, não, kantu Janira staba, presidenti di PAICV, Rui Semedo era vice-presidenti. Ka sin? Janira sai, Rui Semedo toma presidência di PAICV. Tinha Filu també ki era vice-presidenti, ki da guerra, ki da uma problema. Pamodi, abo é vice-presidenti. Ka signifika ma bo ten ki ser prizidenti. Visi-prizidenti ku prizidenti é dos kuza ki ka ta daba. Nhos odja un izénplu klaru. Na Mérika, Trump rabenta ku Kamala. Pamodi? Pamodi Kamala éra visi-prizidenti di Biden. Kel-li é pergunta ki todos os americanos fizeram. All the American make these questions. Why you didn't do anything before? Pamodi ku ka fazi nada antis kantu bo era visi presidenti? Ki gosi li ku sa ben pensa na konkori pa presidenti, bu sa ben ku txeu proposta, bo bu staba la komu visi presidenti. Kel é ka mala ke merkanu kori ku, ku, ku dimokratas pamodi kuze? Trump ben ku un novu ideolojia. Trump fla Amerika é di merkanu, Amerika é great. Abo bu kre un PAICV make PAICV great again Abo tudu país, tudu mundu sa ta bai pa evoluson Abo bu kre fika stagnadu e si ku ta oia un PAICV Ker dizer, PAICV ten ki ser di Zé Maria Neves, modi el ta pensa Ten ki ser di Rui Semedo, modi ki el ta pensa Ou modi kes otus ki sta la Nau! Gentis, ami N sa poi lanpida Ami óras ki N ta fla N ta poi lánpida, txeu algen ta da medu, ta fla si, Mo Alex, mo Alex ta fla ta poi lánpida, bo e ka debe papia kel-la nau. Poi lánpida é bo ki sta na bu ignoránsia ta pensa pamodi lánpida abo é buru. Nau! Abo, ami N ta kridita na bu lánpida, ma so ki bu lánpida meste poi lus. Bu ka sa ta konsigi abri lus na bu lánpida. Bu ten lánpida na bo. Ami N sabe ke bo é un povu intilijenti. Ami N sabe ke nos é intilijenti. Ami é ka pulítiku. Ami nunka N ka ta odja-u komu un algen ki ka ta prende. Ami N ta odja-u komu puténsia. Óras ki N ta fla-u N ta pô-u lánpida, ami txeu algen ta pô-m lánpida. Gentis, maior lánpidas ki N ta podu é óras ki N sta eradu ki N ta fladu, Alex, kel-li, kel-li, kel-la, ma N ta deta. Un dia nha fidju fla-m si, Nhos obi li, dja N PICV, live li é pedagójiku. Bo go ki sabe si bu kre kontinua na ignoránsia, si bu kre kontinua na bureza, si bu kre kontinua na es lokura pamodi di fogu e ten ki ser prizidenti, é ka si nau. Kel-li é ignoránsia. N ta fla-u klaru, nunka bu ka ta skodje un prizidenti ô un líder pamodi di bu ilha. É ka kel-li. Bo, es kuza li é ka si nau. Bu ka pode skodje un líder si. Nha fidju, N ka si kuzê ki N faze nha fidju. Nha fidju xatia ku mi. Un kuza si ki N papia ku el, el xatia ku mi. El sai, el spera-m na kar, kantu N ka sai, N sai di kaza di nha pikenu, N ba pa kar, N atxa-l ngostadu na pé di arvi, xatiadu. Ma mi N ka gosta di nha fidju sta xatiadu. Às vezes ami N ta pasa ponta. Tudu algen ta pasa ponta, ka si? Ma mi N ta rispeta nha fidju. Nha fidju ku staba ku poku idadi. Xe, nha fidju tinha uns, xe, kantu anu? Xa N poi un 14, 15 anu. Nha fidju fla-m si, Lé, rapaz, mininu, ka si, rapazinhu, 14, 15 anu, el fla, Lé, N krê fla-u un kuza. Nu entra karu, el ka papia ku mi, el fika si. N fla-l si, Abraon, why you are like that? You don't need to be like that. I love you so much. He say, Lé, I wanna tell you something. I say, what you wanna tell me? But you leave, you, you, you need to leave me to finish what I'm wanna tell you. El fla si, pa, i Alex, el ta txoma Lé, Lé. El fla, pa, i Lé, N kre fla un kuza, ma bu ten ki dexa-m ti N termina. El mininu ta fla se pai sin. N fla si, ya, Abraon, fla-m. Ami N sa konduzi, ka? El fla si, abo é un algen abuzivu. Ave Maria, nha fidju ta fla-m kel-la. Ami N sa konduzi, ami N da-m konjela. Abo bu gosta di kontrola. Ave Maria, abo bu ka ta obi ku algen. Men, ami N skese na undi ki N sa bai. Ami N ba ta konduzi, ami N da-m konjela, menti da friza. Bon, nha fidju ka ki sa fala ku mi na karu, mi nen ka para pa N vira pa N djobe-l nau. N ba ta konduzi. Kantu e ka fla-m tudu kuza, e fika kaladu. Nu sa ta konduzi, N ka, N ka konsigi papia. E fla-m, Lê, why, why you so quiet? Pamodi ki N sa kaladu? Pamodi ki N sa ketu? N fla-l, Abraon, dja bu konjela-m. I say, you freeze me, my mind. N fla-l, bu, bu friza nha menti. E fla-m, why? N fla, what you tell me, no, what you told me, it's very deep. It's go inside. It's so deeper. You, this is indeed, man. N fla, kel-li é so fu, profundu dentu di mi ki bu free, you freeze my mind. Bu konjela nha menti. E fla-m, Lé, I didn't tell you to feel like that. I don't wanna hurt you. E fla-m, Papá, e fla-m, Lé, Lé Alex, Alex, N ka fla-u kel-la pa N distrui-u ô pa N faze-u xinti baxu. N fla-u kel-la, N ta lenbra kel palavra li. E fla-m, I'm telling you that for you to grow, to learn. Uau! Nha fidju di 14, 15 anu ta papia ku mi si. Gente, kel-li ki é lison propi, kel-li ki é lánpida, kel-li é lánpida. Mi N ta fla nha pai kel-la. Si N fla nha pai kel-la, un kakerada, un pontapé, mo, é nobidu ki N ka ta, mo, kreda, ta atxa ma N ta tal di buru, di besa. El fla-m si, for you to grow up. Nhos odja li, óra ki N fla nhos ki N ta pô lánpida, é ka pamodi abo Abo é buru nau. Buru ka ta podu lanpida. Abo buru ka ta podu lanpida. Un algen stúpidu bu ka ta pô lanpida. Un algen ki é malkriadu bu ka ta pô lanpida. Nen si bu pô lanpida, el ta kebra-u lanpida, el ta fundi-u lanpida. Pamodi el ka krê sabe di bu lanpida. Pur isu N ta fla-u, nu ta prende ku konpanheru. Pur isu N ta fla, N ta poi lanpida. Agora, kuzê ki N krê fla algen di PAICV? Nhos ten responsabilidadi, nhos kresce en spiritu, nhos ser un algen dignu, nhos ki ta apoia Francisco Carvalho y nhos ki ta apoia kandidatu di Ilha di Fogo, di presidenti di Kamara di Fogo ki digo, nhos ser sensatu, kresce y leva bu pensar, ka bu konporta moda dos pexera ta diskuti. Óras ku e dos pexera ta diskuti, asves es ta tirmina ku faka na mon ta mata konpanheru. Pamodi asves es ta diskuti kuizas ki ka ten pe ka ten kabesa. É kel-li ki ta ditirminadu kel kel metáfora li di pexera. Nhos sa ta odja? Ka nhos fika ta diskuti, ta briga, pamodi kanpanha é ka bo ku el ta diskuti. Anhos é ka alvu. Kel-li pa militantis di PICV pa iduka, pamodi mi N ta atxaba ki dentu PICV divia tinha un pedagojia di militanti modi ki dibia seba. Ma primeru dibia seba un pedagojia pa líderis di PICV ki prisiza di pedagojia. Pedagojia ta signifika ensina, prende modi ki nu ta lida. Un profesor ta prende ku alunu más di ki alunu ta prende ku profesor. Nhos sabe kel-li? Má é un kontravérsia ki N ka krê ben splika nhos kel-la. Purki un profesor, el ta prende tudu ki alunu ten difikuldadi na prende. El ten ki ta muda stratéjia, purki ten alunu ki é rápidu, ten alunu ki é lentu, ten alunu ki asvês é má lentu, ten alunu ki ta ben ku prubléma di kaza, ten kada un ku se manera. Nton kel profesor ten ki ten un vizon di ágia. El ten ki kapta tudu pa el sabe na undi ki ki é prioridadi. Nton é sin tanben ki na PAICV, kes líderes di PAICV meste pedagojia. Kes algen ki ki studa na PAICV, ki ti skóla, nhos meste pedagojia na nhos pesoa. Purki óra ki N ta odja algen formadu na universidadi, dotoradu ta briga móda pexera, é un vergónha más di ki N odja un algen ki studa ti primera klasi ô sugunda klasi ô ba liseu ki bu ta es ta briga pamodi el ten falta di é kel-la ki é se mundu. Es ta fla si bu diskuti ku ignoranti, kel ignoranti ta dixi-u na se nível, el ta ganha-u. Mó mos ki faze live kontra mi. Nhos odja un kuza li. Un mos faze live kontra mi pamodi mi n ta apoia Francisco. Se objetivu é konta mintira pamodi i tudu kabuverdianu é puteru sin. Omi kabuverdianu 80 pur sentu ô 95 pur sentu ô 98 pur sentu di omi kabuverdianu ta trai se mudjer ora ki é Kabu Verdi. Kel tudu algen sabe ka sin? I e tenta konta mintira. Ignoranti é prigozu. Un algen ignoranti é, é ton prigozu ki é kapaz ti di mata se kabesa. Nton, e panha mensajen ki e fla ki e sa ben faze, e sa ben faze live kontra mi pa el ben mostra algen ken ki é mi. N fla si, ok, pontu, N ta blokiau pamodi ami N ta apoia Nuias, Nuias mesmu, N ta apoia Francisco, N ka ta apoia kandidatu di Fogu. N fla N ka ta fla se nomi, ma asves ta sai pamodi bu sta abituadu ta fla se nomi. É un treinu. Nton, ami N ta apoia Francisco. Komu mi N sa faze kanpanha pa Francisco, aí el é di Fogu, el é kre poia kandidatu di Fogu. Aí es sta tudu ku dor di kutuvelu, es sta tudu ta sufri, purki es sta foka na Alex. En vez di es nhos kria, kel é konsedju ki N sta da nhos, en vez di nhos kria nhos letra, nhos melodias, nhos projetus, nhos ajenda, nhos stratéjia di nhos trabadja, ago nhos sta ta ben priokupa ku Alex? Abo kela Presidente di Kambra di Fogo, si nhos kontinua ku es kampanha des manera la, nhos ta toma un xikotada ki nhos ta ba bari mesa. Nhos akredita kuzê N sta fla nhos? Pamodi ka ten ninhun konbatenti ki ta ba briga sen arma. Abo bu ta poi, bu ta poi, bu ta poi tropa ba entra matu sen arma? Abo ka bon di kabesa? Nhos ten ki ten arma adekuadu. Si abo bu tene flexa, kel otu tene tene bazuka, tene granada, e ten ki ganhau. Abo flexa sa ta ba matal? Nton bu tene arma. Nhos ten ki ta plania modi ki militantis ki ta apoia kandidatu prizidenti di Kambra di Fogu, modi ki é pa nhos sta na es kanpanha. Purki si nhos ka muda sistema ki nhos sta na kanpanha, nhos sta dizorganizadu, nhos sta diskontroladu, nhos sta ta da bonba, tiru pa tudu ladu, atoa, ta ataka algen, ta insulta algen, ta txoma di ignoranti, ta fla-m pa N ba konkorda mi, pamodi mi N ta pensa pa mi ki sabe, Alex é kel-li, Alex. Nhos sta tudu fóra di kaminhu, nhos ka tene létra pa nhos sta nes dibatis li. Kanpanha ta fazedu é ku stratéjia, kanpanha ta fazedu ku kabésa, é ka ku emoson. Abo óra ku ta trabadja na kanpanha, xa-m da nhos, xa-m poi mas un lánpida na kabésa di kes algen ku prizidentis di PAICB nhos moku. Kanpanha, óra ki ta fazedu, bu ten ki konkista kel algen ki sa ta odja-u. Ka inporta ki arma ki bu sa ta uza. Nhos responde-m. Gentis, kenha ki sa ta, kenha ki sa ta ben tenta ben ataka kel otu algen, bu sa, bu sa, bu sa, bu sa, bu sa fora kaminhu. Ora ki bu ta faze kanpanha, abo bu ten ki faze kanpanha pa bu traze kel algen pa pode sigi, pa obi primeru. Kel algen ta obi-u. Ora ki obi-u, primeru nu ten, gentis, N ta torna poi más un otu lánpida. Pô, nhos sa ta puxa-m pa N bai más fundu inda. É muitu bon. Na Immanuel Kant, ki é un rasionalista, bu ten três kategoria di konhisimentu. Ami N ta fla-u kuatu, ma tra, i Kant, i Immanuel Kant i, i, i uza sô três. Ami N ta fla-u kuatu, ma kel kuatu N ta fla-u segredu na fin. Bu ten sensibilidadi, bu ten razon, bu ten razon da razon. Razon da razon é subkonsienti. Razon é bu pesoa ta pensa, un más un é dos. Sensibilidadi é óra ki mensajen ben, as ves bu ta odja pamodi kel algen la ta parse ku kel algen, bu ta odja un algen, ma óra ku txiga nel é ka kel algen. Ker dizer, bu ta ngana. Kel-li é sensibilidadi. Sensibilidadi é dubitível. Razon tanbê é un poku dubitível, purki as vezes bu própi razon ta julgadu. Pode ver, bu pode sta erradu, bu pensa ki bu sta sertu na bu kabesa. Ma ora ku faze konta, bu faze konta, bu uza bu razon. Ma bu razon ki bu uza sta erradu. Kel-li é ka sensibilidadi. Sensibilidadi, pur izenplu, ora ki N ta ba, pur izenplu, ten algen i ten algen ki ta ki ka ta ka ta pode ser pilotu pamodi el ten prubléma na disifra kor verdi ku azul. El ta odja kuazi igual. Ten algen ki ta odja ma fundu ki kel otu. Kel-li é sensibilidadi. Ten algen ki ten ma bon odju. Ami N ta uza óklu. N ta uza óklu. Pamodi N ta uza óklu? Pamodi nha sensibilidadi di kaptason vizual é diferenti ki di bo. Ma na razon, razon é absolutu. Razon é absolutu. Tudu algen ten sérbu pa ten razon ki é kaza di diskodifikason. Djentis, N fla nhos ki algen ta txoma-m di ignoranti, ta txoma-m di buru, ma N ka ta ben perde ténpu pa kel-la. Nton, N ta, nhos, nhos ta faze nhos avaliason kenha é Alex. Ok? Razon, pur izénplu, N ta fla-u si, kuzê ki N tene pa tras? N tene un óklus pa tras. Kual é kor di kel óklus? Bu ta fla-m, Alex, bu ka mostra-m. Óra ki N mostra-u kel óklus li, bu ta odja-l pamodi é azul. Bu ta resebe-l na bu vizon. El ta ben pa sérbu, sérbu ta diskodifika. Ka ten dia di bu odja-l brumedju. Si bu odja kel-li brumedju, é pamodi bu tene prubléma na menti. Ô bu prisiza di un psikiatra, ô prisiza di un kuza, di un tratamentu extras, purki bu sa ta odja azul na brumedju. Nton bu ten ki ba fazedu un tratamentu pa, sinon bu pode sta na karu bu pensa bu sta na avion. Bu pode pensa tanbe pamodi bu sta la na terseru andar bu pensa sta na rejion bu abri bu abri janela bu bu salta di janela pamodi bu sta na na rejion ki si bu abri janela bu bua bu ta da na txon ma di la bu ta ben na altura bu ta ben mora li dibaxu nton si bu odja keli azul ve i burmedju é pamodi bo bu tene prublema na razon bu sta bu diskodifikason di kor sta eradu é keli é keli ki ta txomadu di razon. Agora, razon da razon é bu subkonsienti, ki é mo un disku duru na konputador. Tudu kuza ku ta uza ta ba pa disku duru, ku grava. Abo si kre kel konputador distrui, disku duru ta fika la. Ker dizer, nos subkonsienti ta grava bu kre ou bu ka kre. Abo ora ki bu odja, bu ka ta dizodja. É ka razon nau, é subkonsienti ki ta grava. Pur isu ki ta nxinadu algen si. A vitória é certa! Francisco! Francisco! A vitória é certa! Francisco! Bu ta fika ta fla kel-li, fla kel-li, fla kel-li, fla kel-li. Kel otu menti ta sta tão gravadu. Xa N ka bai na kel-li. Si tudu des bu ta sta djuntu ku algen ki ta fla, ta fla palavra merda, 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 merda. Óra ki el pâpia tudu kuza, el ta fla merda. Tudu koiza, kes algen ki ta koba é treinadu, sen simenti, e ka ta koba pamodi kre nau, palavra ta sai sen kre pamodi se subkonsienti ki é grava, se disku duru. Nton nu ten kes kategoria li, ki é sensibilidadi, razon i razon da razon. Razon da razon, óra ki bu faze asnera, ki bu atxa kuma bu faze dretu, bu ta xinta bu konsiensia ta peza, ka sin? Óra ki konsiensia peza, bu fla, Mos, N sabia gon ka larga kel mudjer la nau, mos. Mos gosi N ranja kel otu mudjer li, kel otu mudjer li a troka-m pa otu omi, nha mudjer sta dretu, ta da-mi tudu kondisons. Ker dizer, abo dja kel razon ki é ke rial di subkonsienti ta bu sa ta julga bu kabesa. É ka bo nau, é bo ma é un bo ki é orijinal ki sa julga bu kabesa. Mo mo miti kabesa, bon mudjer di kela pa larga, fika kel bandida li dja bota-m la na rua. Kel otu, pa más un fazeba kuza, el ka ta botaba na rua. Ker dizer, razon ta. Nton, é kel-li ki N sa ta fla nhos, un kuza mutu inportanti. Nhos ten ki uza razon. Apoiantis di di prizidenti di Kanbra di Fogu, si nhos ka uza razon, nhos ta vira dubitível. Dubitível ta signifika nhos ta vive na dúvida. Un óra ki un algen ta vive na dúvida, kel-li ta bai pa pa kes kabesons di PICV. Ora ku ta vive na dúvida, bu ta ten medu, abo bu ka ten konvikson, bu ta sta insuguru, e ta da-u, bu ta restringi, bu ka ta obi asves, bu ta fika senpri ataki diféza, purki bu ka ten argumentu. Bu argumentu é géra. Óra ku bu sta ba bu kaza, ka ten ningen ki ta pô-u bai pa kaminhu eradu. Óra ku sai di bu trabadju, ku entra karu pa bu konduzi, nen si pulísia fla, no, bu kaza é pa kel, é pa kel ladu li, é ka pa li. Bu ta fla pulísia, no, nton bu ta tribunal, nton bu, el ta matau pamodi bu sabe ma bu kaza é pa li, bo bu ta bai li tudu dia, bu sabe, bu konxe kaminhu di bu kaza. I tanbe óra ku txiga bu kaza, bu ka ten di oa bati na kaza di bu vizinhu, pamodi bu sabe na undi ki bu kaza. Si oa bati na kaza di bu vizinhu, pamodi bu tene prubléma mental, pamodi bo bu kaza bu konxe. Nton é sin, pulítikus di Kabu Verdi meste pedagojia. Às vezes N ta rebenta pedra, N ta papia txeu kuza duru, às vezes N ta, às vezes N ta sai di kaminhu, N ta perde travon. N ten konsiensia. É pur isu ki óra ku sta na kanpanha, bu ten ki toma kuidadu. Pamodi sinon bu ta, bu ta disgasta atoa. Bu ka ten planu. Modi ki un, modi ki un, un algen ki sta konkore pa prizidenti ka ten ka ten un ekipa na kumunikason sosial ku bazi, ku un planu stratejadu, studadu pa faze un kanpanha. Mo kel di Abraon Visenti. Abraon Visenti foi un kanpanha di panparida o sai koba algen, insulta algen, kel kela. Mi N sa ta odja-l omesma dentu di PICV kes algen di ala di prizidenti di Ilha di Fogu. É ka kison di prizidenti di kel prizidenti di Ilha di Fogu sa konkore ki el es sta mal no. Mi N ka sa papiau del, N sa ta papiau na kanpanha. Es ka tene letra, es ka tene projetu, es ka tene ajenda, es ka tene stratéjia, es ka tene konvikson, es tene medu, es ka tene povu, es ka tene militanti, pamodi é un grupinhu. Agora ke bo bu sta na un grupinhu, bu ka ten komu luta ku un monti di algen. Sabedoria bíbliku. Ora ki bu ten un kuartel di 10 mil algen, kel-li é filozofia, bu ten un kuartel di 10 mil trópa, abo gosi ta briga ku un kuartel di 100 mil trópa. Xa-m splika pa nhos intende li. Si militanti, el si kabesons di PAICV, si prizidenti di di Ilha di Fogu obi ku es sabedoria ki N sa ta ben poi, kel lánpida li ki N sa ben poi, ma é difísil pamodi óra ki bu sta ki bu sta sen lus bu ta faze txeu, bu ka ta pode obi, bu ka ta ntende, bu menti sta fitxadu. Kel-li ta bai pa prizidenti di Ilha di Fogu. Kandidatura é di PAICV. É pa PAICV. Nos tudu é di PAICV. Si bu ten un kuartel ki é 10 mil konbatenti militar pa ba briga ku kel otu kuartel ki é di Francisco ki é 100 mil tropa pa nhos ba toma un spasu, un terenu, abo kuzê ku debe faze? PAICV ki é kel terenu. Nu tene kel 100 mil ki é Francisco, kel 10 mil é di ala di Presidenti di Fogu. Kuzê ki bu debe faze? N sa fala nhos na sabedoria. Kel é sabedoria. Djenti sa fala nhos na sabedoria. Kuzê ku debe faze? Kenha ki sta li fla-m modi ki bu ta faze kela. Si abo bu kuartel é 10 mil, kel otu é 100 mil. Pa nhos abriga pa nhos toma un tiritóriu. Modi ki abo bu ta faze pa bu ten kel tiritóriu? Nhos responde, djentis. Modi ku ta faze? Nhos skrebe. Nhos poi menti ta funsiona. Live di Voz di Povu é pa faze menti funsiona. N ta fala ku konvikson pamodi N sabe txeu algen ta atxa kel intilijenti ti dimás. Si Voz di Povu ka meste algen intilijenti ti dimás. Tudu ki é dimás faz mal. Banana é bon, el ten vitamina na el, el ten putásiu. Brókolis ten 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 proteínas i kaba fibras. Karni ten proteínas, leiti ten proteínas, letoz. Tudu, si bu bebe leiti dimás, bu ta duense. Si bu kume karni dimás, bu ta duense. Si bu bebe água é idrojéniu más oksijéniu, ki é H2O. Si bu bebe un baril di água, bu ka ta móre. Água é bon. N ta txoma Rambo. Edson Cleiton fla el ta txoma Rambo. Djentis, Edson sta na xuxadera. Nhos responde-m, djentis. Modi ki si bu ten un kuartel, abo i bu kuartel é 10 mil, kel otu é 100 mil, modi ki bu ta luta kel pa bu toma un tiritóriu? Nau, Admilson Andrade Cardoso ka sa papiadu kel-la. Sa papiadu di rialidadi, di faktus, di pupularidadi ki pa vota. Ka sa faladu di kapasidadi. Tudu algen ki sa ta poia prizidenti di Kanbra di Fogu sa pensa na kapasidadi. Abo kapasidadi tudu ten. Abo Rui Semedo ten kapasidadi. Abo tudu algen Jadira ten kapasidadi. Tudu algen kabesons di PSV ten kapasidadi. Abo ki ka ten kapasidadi é Ulisses Correia Silva ki metenu na prublema, ka sin? Abo tudu algen ten kapasidadi. Ami N ten kapasidadi di governa Cabo Verde, se modi? N ta kontrata Francisco pa ba trabadja ku mi, N ta kontrata Janira pa ba trabadja ku mi, N ta kontrata tudu kes algen so pa es pensa, so pa ami N ta pensa es ki ta exekuta. Komu ami é ka ekonomista, N ta ranja un bon ekonomista, N ta poi presidenti di kuza. Mora na TACV, ami N trabadja na TACV. E transporte, polítika di e ministru di transporte ten ki ser un algen ki studa transporte. Presidenti di, P, di TACV ten ki ser un pilotu, algen ki trabadja na árias di aviason. Presidenti di mar ten ki ser un kapiton ou un algen ki trabadja na enjenharia marinha ou un koisa ou, ou, ou un sientista ou un kalker koisa a ver ku mar. Di disportu ten ki ser un algen ki studa disportu. Ami, primeiro ministro, N ka ten ki kansa kabesa. N ka ta da dos algen dos pasta. Nunka N ka ta da ningen dos pasta. N ta da tudu algen un pasta formadu na kel ária. Na turismu, ten ki ser algen formadu na turismu. Tudu algen ten kapasidadi di governa si bu ten kabesa, si bu ten vizon. Kel-li ki es faze Reagan. Es faze Reagan pergunta, Reagan, modi ki bo bu ka ten tanta formason? Bo bu ka formadu, modi ki bo ta goberna i bu ta goberna i Amérika? Modi ki bu ta faze kel-li? Reagan, N ka se Reagan ô Bush, kel Bush pai. I el fla si, Nau, ami N ta buska algen kapasitadu pa trabadja ku mi. N ka ten ki kansa kabésa. Nhos ta ten modi ki algen intilijenti ta pensa? Bill Gates ka ten universidadi. Bill, Bill Gates ka, ka finda universidadi. Nhos sabe ki tudu mundu ta dipende di Bill Gates. Na Cabo Verde nhos ten ki muda mentalidadi. Agora nhos ka responden kel pergunta li. Alex, bu teni medu fla ma nomi di no, ale a mi fla ki na nha kanal exclusividade nhos oia, nhos oia, nhos oia mo ki mentalidadi di algen ki ta apoia kandidatu di fogo ta pensa. Agora n teni medu. É ka medu. É ka medu, N ka kre papia del. Ami N kre papia di nha kandidatu. Óras ki N ta papia del, N ta papia sen mensiona se nómi. N ta papia ki tudu algen ta sabe kenha ki N sa ta papia. N ka ten ki mensiona se nómi si ami N ka sa apoia-l. Kel-li nha filozofia ki N ten. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos, ningen ka responde-m kel pergunta. Xa-m odja, xa-m odja. Ningen ka responde-m kel pergunta. Ningen ka responde. Nhos, nhos ka ta, nhos ka ta konsigi responde es pergunta. Si bu ten bu kuartel di 10 mil algen, Kel otu é di 100 mil algen. Bu krê ba luta pa bu toma, pur izénplu, mai. Modi ki bu ta faze pa bu toma mai? Nhos odja pamodi nu, nu prisiza di lus, di lanpi. Pur isu ki N ta poi nhos lanpi, pa N splika nhos. Gentis, pa N splika nhos, nhos da dedu pa altura, N ta splika nhos ki é kel asuntu entri prizidenti di Kanbra di Fogu i kel Francisco ki é 100 mil i konbatenti militar ke tene. Francisco kome tene kapital ke mais di 200 mil populason konparandu ku 15 di Fogo. Nhos risponden pa N splika nhos gentis, pa N termina live. Pamodi ka N ten mas un live violentu, ke un live muitu inpurtanti, violentu nu sentidu puzitivu, sobri Francisco, Francisco Pereira. Nau, Francisco Carvalho, Francisco Pereira, ma Francisco Carvalho. Mi ta papia di Francisco Carvalho. Mi ka ta papia di Francisco Pereira porque N ka konxe Francisco Pereira. Francisco Pereira N konxe-l na, na Facebook. Francisco Pereira ka sa ta ben ganha ki tudu algen sabe kel-li, ka sin? Gentis, xa N splika nhos pamodi. Nhos, nhos ten ti medu di N splika nhos. Nhos ka ta, e gente, e lámpida e humildadi. Ora ki bu ka sabe, pergunta. Ora ki bu ka sabe, para, bu fla, splika-m. E, gente, nhos obi, visi-presidenti ka ta signifika pamodi bu ten ki ser presidenti. Kamala era visi-presidenti di Biden, e ka perde ku Trump. É kela ki ta ben kontese si visi-prizidenti ser prizidenti di PAICB. É ta kontese mo na Merka. Akredita pamodi Ulisses ta faze-l mo Trump faze Kamala. O mesma sistema. Sa klaru, faktus, spriensia vivedu. I Janira tanben kantu baba ki ki tudu el kes kes algen ki ka kria Janira luta pa da Janira na txon. O mesma koisa ki pode ben kontese. Ano nu sta li pa tadja. Xa N splika nhos koma Kabuverdianu é un povu un poku nos é un poku orgulhozu. Prinsipalmenti kes algen ki ba universidadi é orgulhozu dimas, es ta atxa ma es ka ta prende nada ku Alex. Ami N ta prende ku un ku un rumless. N ta xinta ku un rumless N ta prende kel ki N ka sabe pamodi el vive na rua, el ta splika-m. Xa-m splika nhos li modi ki ami na lugar di prizidenti di di Fogu ku Francisco Carvalho, komu N ten 10 militanti, 10 militaris, tropa, Francisco ten 200 mil tropa, ki é númeru di populason di Praia i númeru di populason di Fogu, di Son Filipi, ka? Di Son Filipi, N sta fala di Son Filipi, Francisco di Praia, N ka sta fala-u pamodi txeu algen sa ta fla Ilha di Fogu, si N poi Ilha di Fogu, N ta poi Ilha di Santiagu, prontu. Ago é kantu mil go? Txeu algen ka sa ta para pa rasiosina. Abo, nu sta na, kel-la é ignoránsia. PAICV ka Fogu é ka Santiagu. PAICV é un partidu afrikanu indipendênsia Kabu Verdi. Nu ka pode ben restringi PAICV a ilhas. Ma a popularidadi pa vota nu pode fla kal es ki ta ganha. É kel-li ki é kiston. PAICV é o mesmu, é statu. Nton kuzê ki ta kontise? Ami komu prizidenti di kanbra di Son Filipi di 15 mil algen, Francisco prizidenti di Praia di mais di 200 mil algen, N ta xinta na mesa ku Francisco, N ta fla Francisco, mai N ka kre pa nu entra géra, purki si nu entra géra, soldadu ta móre, famílias ta distrui i tanbê fidjus ta fika sen pai. Nton, midjór manera ki mi N ta atxa, mai na kuatu kuartus di mai, bu ta da-m un kuartu di mai, bu ta fika ku três kuartu. Nu ka meste briga. Francisco ta fla si, Ya, ok. Nton, N ta da-u un kuartu, N ta fika ku 3 kuartu di maiu, ki é 75 pur sentu di maiu. Ta ben pa mi 25 pur sentu ta bai, no, 75 pur sentu N ta dexa, N ta abri mon pa bai pa Francisco, kel 25 pur sentu di mai N ta toma mi, N ta fika ku un padás di mai. N ka ta perde géra, nha soldadu ka ta móre, má Francisco sénpri nu ta ten bon rilasionamentu, purki dja nu ta unifika. Agora, xa-m bai go na PAICV. Ami, si ami é prizidenti di Kanbra di Son Filipi, N sa konkore, N ben konkore ku Francisco. Dja N odja ki Francisco tene 200 mil, e tene más populason di ki mi, e tene más audiensia di ki mi, e tene más enraizadu ki mi, e tene más tudu ki mi. Kuzê ki N ta faze komu prizidenti? Dja N lansa komu prizidenti, N ta kridita ki kel-li é pusível di kontise. Ami komu prizidenti di Son Filipi, N ta N ta marka un reunion ku Francisco, nu ta xinta, N ta fla Francisco, i na béspa di ileison ô un semana di ileison, N ta bai N ta abri mon na undi ki N ta kridita ki N pode entra na es ekipa di di nu ta nu ta forma na un ekipa, bo bu ta avansa komu primeru-ministru, ami N ta faze parti di guvernu. Bu kuzê ki N faze la si la? N ka ta ser primeru ministru, ma N ta ser ministru di guvernu di Francisco. Gentis, dja nhos intende intelijensia? Purkê? Purki si N ten kapasidadi di N da pa Kabu Verdi, si ami nunka N ser nunka N ser ministru di Kabu Verdi, N ka ta perde es oportunidadi di N ser ministru di Kabu Verdi. N ka ta perde es oportunidadi di N ser ministru di Kabu Verdi. N ta nogósia ku Francisco pa pode, pa N pode ser ministru di Kabu Verdi. Kel-la sin, djentis, kel-la ki é sabedoria. Agora, nunka N ser ministru di Kabu Verdi, mi é so diputadu. Ma mi N tene kel algen ki sa ta konkore pa prizidenti di PSB, ki é Francisco, ki tene más mundu di ki mi. Agora, go N sa kema nha kartuxu. N sa briga ku un kuartel di 200 mil algen, ki N sabe pamodi dirota sta klaru. Ora ki bu perde go, modi ki bu ta bai go? Na undi bu ta bai go? Na undi bu ta kanba go? Na undi ki N ta kanba? Ki digo. Agora ki mi N ba konkore, N ba briga ku Francisco, N ba konfronta ku kuartel di Francisco, ki el e sa mas ben apedrejadu di ki mi, e sa mas ben armadu di ki mi, e tene mas militar di ki mi, e ta distrui-m mental, emosional, spiritual. Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos li? Ta xintadu na meza, ta konpartilhadu ideia. tudu kes dirijenti pamodi é Francisco ki sta más ben kuartel sta más ben finkadu. Kel-li sta klaru na odju di tudu algen. Djentis, ka nu ser temozu. Fransi, maior vitória di PAICV é pa kes tudu algen ki sa ta tenta distabiliza PAICV, pamodi nhos ka ta distabiliza PAICV. Nhos ta kema kartuxu, nhos ta perde, nhos ta toma un dirota feiu ki nhos ka ten noson. Nhos ta kema kartuxu ki nen na PAICV nhos ka ta ten stória más. Pamodi nhos ta, nhos pode, nhos pode ser identifikadu komu un inimigu di PAICB, purki tudu mundu dja oia ki Francisco sta ku kuartel más ben armadu, kuartel más di popularidadi, povu, e kapital, e tudu kuza, tudu algen dja odja kila. Ki temozia nhos sta na el? Nhos ten ki xinta na meza pa nhos txiga un akordu. Ok, Presidenti di Kâmara di São Filipe, bu ta ser ministru na un kuza. Rui Semedo tanbê, si, si kuza komu era ministru di Difeza, e pode te podu ministru di Difeza. Kel otu, mas kel otu, ki Francisco ta entra ku xis, ta xinta ta fazedu parseria dentru di partidu, ta ten entendimentu i konprenson. Nhos ka meste ben rabenta pedra, ragasta bonba, distrui, lansa bonba atónika, dispôs go. Kenha ki é más fórti ta ganha más fraku, kel más fraku go ta fika modi? Mo ku ta fika? Agora, fla-m ki rostu ten fika kel dentu di PAICD? Ki rostu ten fika kel go na parlamentu? Prósimu, akredita kuzê ki N sa fla nhos un koza li. É muitu a sériu kuzê ki N sa papia ku nhos li. Ami, si ami é diputadu di parlamentu, ki si ami N sta na lugar di Francisco, nhos para li pa nhos odja, pamodi é, é kel luta di 100 mil ku 10 mil é inteligência ki bu ten ki uza pa bu luta ku kel 10 mil pa u xinta na mesa pa nhos faze ami si ami é Francisco nhos obi ben si ami é Francisco ki abo bu ben konkore ku mi ki dja bu odja kuma mi ki ta ganha bu ben tenta dan na txon bu ben tenta keman abo é diputadu dentru di parlamentu Nhos odja kuzê ki sta ben kontise. Abo é diputadu dentru di parlamentu. Ah, abo é diputadu dentru di parlamentu. Si bo é kontra mi komu prizidenti di PAICV, bu ta apoia kel otu ladu, ami óra ki N ser primeru-ministru, akridita pamodi bo ka bu ka ta ser diputadu di PAICV dentru di parlamentu, bu ta koredu kel, pamodi bo ka ta faze parti nen di ministru. Abo ka ta faze parti nen di visi prizidenti di PAICV, nen sekretáriu di PAICV bu ka ta ser. Bu ta ser un algen moda kel otu algen ki sta li dibaxu, pamodi bo bu distrui bu kuartel, bu distrui bu apoiu ki bu ten, bu distrui bu puzisionamentu ki bu ten, pamodi pur isu ki N ta fla-u, N ta fla tudu algen, igunoránsia bu ta mata bu kabésa. Txeu ómi larga mudjer pamodi kel otu mudjer é más bunita, ô sta más nova, ô tene más dinheru, ô tene más kel-li. Se mudjer ki luta kel, ki luta kel, moku, gateru, drogadu, ranja mudjer, poi kornu, mudjer abuza na mudjer, mudjer aguenta-l ti na undi ki ti na undi ki gaju ka kre más, gaju ta larga-l pa otu mudjer. Dos dia mudjer ta pô-l na rua. El ta torna regresa pa kaza. Bu atxa pon kel mudjer ta resebe-l? É moda omi tanbe. Omi ten se mudjer, ta, ta luta, ta trabadja, ta da mudjer kumida, ta faze di tudu pa mudjer. Ka sin? Tra un konpri fin. Ta faze di tudu pa mudjer. El ta faze di tudu pa mudjer, go mudjer ta larga-l pa otu omi. Ora ki kel omi pô-l na rua, larga-l, abandona-l, troka-l pa otu mudjer, el ta ben pa kel omi, kel omi ta resebe-l. É o mesmu situason ki sta ben kontise. Si Grupu di ala di prizidenti di Kanbra di Fogu ka xinta na meza pa papia ku ekipa di Francisco antis di koiza toka lumi. Pamodi tendensia ora ki nu sta segu, tendensia ta piora. Mal senpri ta multiplika rapidu. Diferensa entri virus i baktérias é dos kuza diferenti. Vírus ka ta reproduzi. Vírus ta movimentadu di un pa kel otu. Kuzê ki vírus ta kontise? Vírus ta transportadu. Baktéria ta anda sen transporti. Baktéria ta produzi pa sugundu. Brrr, ta produzi, baktéria ta produzi. I vírus ka ta móre. Baktérias bu ta pode mata-l. Bu tene un karni ku vírus, bu ta kuzinha-l, kel vírus ta fika nel. Ten vírus ki nen ten, ten ki ser tenperatura muitu elevadu. Bu ta kume produtu ku vírus na el, kuzinhadu na lumi. Ma baktéria so sta, so kuzinhadu mata baktéria, bu ta kume baktéria é mortu. Nton é si ki ta kontise. PAICV ten a ganhar sin. Algen ki sta faze kanpanha pa prizidenti di Kanbra di Fogu. Nhos ten ki ser más más metodolójiku, ku más metodolojia. Nhos ten ki uza más pedagojia. Nhos ten ki uza más stratéjia. Nhos ten ki uza más lójika, más sima es ta fla, bu ta panha kanderu en plenu meiu dia pa bu sai ku el na mon. Es ta leba-u psikiatria si bu sai ku kanderu meiu dia na mon. Pamodi es ten ki pergunta-u pamodi ki so kanderu si es meiu dia ta anda na rua kel? Abo si lus di sol ki bu ka sa konsigi odja bu sa poi kanderu, kanderu ki sa ta ben mostra-u kaminhu. É sin ki sa kontise kes kanpanha dentru di PAICVD. Ka ten nisisidadi di kela. I dispos PAICV ben di 15 kanbra Vitória di autarkia. Abo ten tudu kondisons di PAICV sai la na altura. Mas, si kela ki é kaminhu ki nhos nhos sa ta skodje, na urna ta disididu. I ora ki disididu na urna, N ta fla un koza, bu ta fika kemadu. Tudu algen ki sa ta ben apoia kel ladu di 10 mil konparandu ku ladu di 200 mil, akredita pamodi bo ki é militanti di PAICV, si bu entra, pamodi kel é jogu di tubaron, kel é ka jogu di txitxaru, é ka jogu di bo ki é militanti li di baxu. Pamodi bo bu ta fika li dibaxu ti fin di bu vida. Purki bo bu ka sta ba pa ministru, bo bu ka sta pa prizidenti. Bo bu ten ki luta pa verdadi. Nhos sta ta oia? Nu ten ki luta pa verdadi. Objetivu é di nos tudu sai a ganhar, Kabu Verdi asima di tudu. Purki kel-li sta klaru. É ka fogu ki sta en kiston. Ningen ka sa toma fogu, nau. Ningen ka sen toma Ilha di Santiagu, nau. É Ulisses Correia Silva ki ta toma tudu. Bu kre kela? Nhos kre pa Ulisses Correia Silva toma? Ma N tene más un otu live pa N ben fla nhos kual é kual é stratéjia di Ulisses Correia Silva perante kandidatura di di prizidenti di Kanbra di Son Filipi i Francisco Carvalho. N ta da nhos sô un dika. Gentis, ami N ka analista, ami N ka analista pulítika, mas txeu algen ta manda-m mensaji, txeu algen di konhisimentu, txeu algen formadu na tudu ária, na diáspora, na Kabu Verdi, ta manda-m informason. Asves ten algen ta manda-m koza ki é pa pa N ba lé, pa N ba pa N ba pa N ben traze pa live pamodi ta kridita na nha kapasidadi di interpretason. El fla-m, Alex, abo é algen di Kabu Verdi, abo é úniku, abo é úniku algen di Kabu Verdi ki N ta da-u un kuza, bu ta transforma-m el na kel kuza ki ami N krê, mutu más pa alén di ki N krê. Pamodi el ta skrebe, má óra ki txiga óra di papia, N sabe artikula. É un don ki Deus da-m. Ok, muitu bon. É ka ki son pa mi más intilijenti ki el, nau. I sô dôs kuza li simé. Francisco ta ganha, Ulisses Correia Silva ka ta konkorre ku Francisco, pamodi ka kre ba toma 3 derota mas. Si presidenti di Kambra di Fogo, ki é kuazi inposível, ma tudu é posível na mundu, é inposível, ma kuazi tudu é posível, tudu kuza é posível na mundu, é kuazi inposível, na 99,9 por sentu é Francisco ki ta ganha. Agora, na kel 0,0001% pa ganha Ulisses, ka sin? Ki kel di presidenti di Kambra di, di Fogo pode ganha. Agora N ta fla nhos kuze, so presidenti di Kambra di Fogo ganha presidência di PICV, Ulisses ta ben en tiru, e ka ta larga mpd. Pamodi se poi ta da-l na txon. El sabe pamodi ta da-l na txon. Pamodi pozisionamentu di Ulisses Correia Silva, kaba el sta na guvernu, kaixa xeiu di dinheru. Ulisses Correia Silva ta da na txon. Serteza absolutu. Nhos sa ta obi? Não, N sta fokadu na kel live li. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Gentis, i pa tirmina, i N ten un live a sigir pa nhos ver pamodi es kanpanha li é sériu. N ten un live a sigir ki é kel-li. Nome del. Nhos obi li. Nhos obi. Convidado manhan pa É kel oji. grande video call. Bu pode txoma pa telefone, pa Viber, pa WhatsApp, porque nu tene kel grande live pa suporta Francisco Carvalho pa presidência di PAICV. O líder nasceu, o Cabral apareceu, o sol nasceu, as crianças são a, a razão da nossa luta, a flor da revolução. Francisco Carvalho, nu ta conta ku nhos manhã. É hoje. Quarta-feira! Quarta-feira hoje. 2 hora de América, 6 hora de Cabo Verde, 7 hora de Portugal e Espanha, 8 hora de França, de Holanda, de, de Suíça, de Suécia, de Luxemburgo, de Bélgica, de Itália, todo mundo pa txoma pa bu fla pamodi ke bo é Francisco Carvalho. A luta continua, a vitória é certa, por isso Ki nu ta konta ku nhos na Voz di Povu, bu kanal di kurason. Francisco riba la, un Cabo Verde para todos, PAICV para todos, Diáspora para todos, Praia para todos, Cabo Verde la di riba, Francisco! Gents. Tudu mundu sta konvidadu. É kel live li ki sa ta ben ten Não den tene li sini É kel live li. Konvidadu pa Francisco Carvalho bo ki ta apoial pa bu ben txoma po pa pamodi ku ta apoia Francisco quarta feira duas Ta ba hora di tardi na kaminhu. America. Gentis, nhos odja. Tudu mundu. Nhos para li. Nhos diskulpa-m, gentis. É kel live li. Ki N sa ben faze. Ma N tene un surpreza, jenti. Jentis, N tene un surpreza dodu oji na live. Oji N ta kala tudu algen. N tene prova ki Francisco ta ganha. Oji, na kel live video call, di li, di li 38 minutu. Jentis, di li 38 minutu, tudu, di li 38 minutu, N ten kel live li. Nhos odja li, N ten kel live li, ka nhos skese kel imajen li. N ten kel live li, N ten un surpreza pa N ben mostra nhos kuma Francisco ta ganha. N ten un surpreza pa N ben mostra nhos kuma Francisco ta ganha, pamodi es kanpanha li é sériu. Nhos odja li, Voz di Povo Live, apoiantes di Francisco Carvalho, kuarta-feira, oji, dia 8, 2025, duas óra di Amérika, seis óra di Kabu Verdi, sete óra di Purtugal i Spanha, oitu óra di Fransa, di Holanda, di Alemanha, di Suísa, di Suésia, di Luxemburgo, di Bélgika, di Itália, pa nhos asisti es live chamada video call. Chamada video call, Viber, WhatsApp e Messenger. Si kre bu ka kre poi vídeo, bu ta papia sen muda bu rostu pa nu ben fla pamodi ke boi Francisco pa presidência di PAICV. Oji, oji N ta konvense nhos. E Spanha e França ten mesmu hora? Nau, nau. Spanha é 7 hora, 7 hora. França é 8 hora, diferença de 1 hora. Nha obi? Spanha e Portugal tem o mesmo hora. Gente, é um trabalho muito profundo que ensa nele. Aquele trabalho que ensa nele é que tem preço. Aquele para Francisco pagava me um balúrdio de dinheiro. Mas, aquele que isso acontece, para mim, eu sei para mais, para mim tá trabalhando de coração. N kumesa desdi autarkia sen nun sentavu. Djentis, la autarkia, djentis, tinha mudjer fla, Alex, bu ka kudadu ta dora. Mi na trabadju ta faze live, ami na kuartu banhu ta faze live, ami na karu ta faze live, ami na kaminhu ta faze live, ami na nha kaza ta faze live, ami detadu ta faze live, ami ta skrebe, ta tra anotason, ta oia live, ta ba youtube, ta. Nton, nu ganha mais di 11 mil votu. É un luta sériu ki N faze. É ka son pa un mi so ki ganha, nau, nos tudu ki ganha. I ten otu algen ki faze se kuza, ma gosi des bes li, na kanpanha di ileison internu, xa-m fla nhos un kuza li, PAICV divia pagaba mi dinheru. Abo di manera ki N sa projeta PAICV li, nunka PAICV projetadu. Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Nhos odja algun dia PAICV projetadu si? Nunka nhos odja PAICV projetadu si, nen ku Zezé Maria Neves. Pamodi gosi tudu kanpanha, tudu koza na internet, nu ta kubri-s moku. Nu ta sota-s moku. Pur is, PAICV. Sta la na altura. Algen na kuartu banhu ta faze nisisidadi, ta odja na tilifoni asi. Ta faze nisisidadi el so, pamodi ningen ka ta odja-l ka. El sta na tilifoni ta odja PAICV. Algen na trabadju ta poi se tilifoni la ta ta sisti live, ta ta trabadja, ta ta lava losa, ta ta kuzinha, ta sisti live. PAICV. Algen detadu, otu detadu na kama pamodi sta friu ku se ku se tilifoni ta odja se live detadu. Otu na kadera sufá, otu maridu ku mudjer. Nton PAICV sta na PAICV sta na moda. Francisco ki tene PAICV na moda pamodi kel kanpanha li ki N sa ta faze é pamodi Francisco Carvalho ki nu sta li. Anu nu sta li ta apoia Francisco Carvalho. Nu sta li ta apoia Francisco Carvalho. Não, Spanha ka ten mesmu óra, mos. Dexa di kuza. Mo ki Spanha ten mesmu óra? Spanha pegadu ku Portugal, mos. Dexa di kuza. Diferensa, diferensa é diferenti. Ka bu kuza não. É ka di bu mora la. Ka ben pa N perde tempu. N ka tene tempu diskuti kela. Ah, sim, ok, França, ok, então N ten ki muda hora. Spanha, Spanha e Portugal ten, Spanha e França ten o mesmu hora, ok, então Spanha e França o mesmu hora, ponto. Ka nem perde tempu na kela. Pô, mi sempre N ka sabia, mi kela sempre N ta poba o kontrário, ma thank you pa es informason. É pegadu ku Portugal, N pensa é pamodi é o mesmu hora. Ma nu dexa kel-li pa la, nu foka na kel más inportanti li. Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos li? Nhos pripara di li 32, 34 minutu N ta sta na live ki é pa tudu algen txoma pa tilifoni N tene xa-m karega tilifoni N karega tudu kuza N dexa tudu ta karega pa nu ben es live li video call pamodi ki nu ta suporta Francisco Nhos oia ta abri gosi li dja nhos oia N sa ben karega-l tanbe kel-li tanbe N sa ben karega-l tanbe kel-li N tene suplenti kel-li tudu é pagu tudu é pa mi. N tene tudu pa mi, ka N tene kel otu ki N sa faze life na el. Tudu, tudu sta li pa kanpanha. Ningen ka paga kel-li no. Nhos pensa pamodi es kuza li é sériu. N ta para li, gentis, nhos pripara, xa N ba surpreza. Nhos odja modi ki es live li ta ben ser. Xa N txiga pa tras li pa N odja, pa N ba ta pripara klima, pamodi pa nos tudu pode sta li ta rabenta es live ki é apoiante di Francisco Carvalho pa tudo txoma na tilifoni di li 30 minuto dja-m bai txau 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 gentis ka nhos pirdi ka nhos pirdi ka nhos pirdi gentis ka nhos pirdi ok un beju grandi já já di li 30 minuto N ta sa ku Video call, Viber, Messenger, WhatsApp, tudo pa apoia Francisco Carvalho, bo ki ta apoia, benba du rosto, pamo manhan, manhan N ten kel live li, manhan N ten kel live li, nhos odja Francisco Carvalho na voz di povo, gentis, manhan Francisco ta sta ku nos, gentis, e digo un coisa agora. Nos ali, nos kandidatura li ka ta, ka ta podedu kel no. Nos kanpanha li go, kel-li go, kel-li ki é kanpanha. Nha jenti, Francisco ta sta manhan, oji nu ten video call. É na kal ku ta linha, é oji ou manhan ou tudu dos. Nton nu ta konta ku nhos, ok? Un beju grandi, dja N bai. Txau, txau. 30 minutu N ta sa ora, xa N bai toma banhu pa N troka, pamodi N ten ki ben diferenti. N ten ki ben diferenti, gente. Un beju grandi. Txau, txau. Nhos konpartilha es live. Thank you. Txau é kantu algen ki odja kel live li. Txau é so kantu algen ki odja kel live li, N konpartilha ku nhos. N ka sabe kantu. Gentis, N ka sabe kantu. N ka sabe kantu algen ki odja kel live li. Nhos para li. Para. N ka sabe kantu algen ki odja es live li. Kantu viu. Nu odja kantu algen ki sta na nos kanpanha. Nhos oia N ta bai di. N ka sabe, gentis. N ta fla nhos klaru, N ka sabe. Nu odja. Nhos odja li ta ben, e ta ben gosi li. Foi 1500 viu na es live. Ma para, ka 1500. Nhos odja ego diferensa li. Nhos odja diferensa li. E ten, acho que é ka 15 mil, é mas. 1600 algen, nhos odja. Live inda ka kaba. Nsa ta ben termina live gosi li. Nhos odja N ta djobi live. Nhos sa ta odja, gente? 1600 algen na live direto. Nhos prepara kel video call live ke un bomba, ok? Txau, txau. Cash App, xan odja. Ka entra nada na Cash App. Xan odja, gentes. Gentes, nhos para li. Nhos, nhos ta pô na vergonha, ma nhos... Ka N ta, N ta, N ta fla Francisco ka paga-m, PICV ka paga-m, ningen ka paga-m. Nen nhos nhos ka paga-m na live zero cash app xa un é cash app mo ki sta o mesmu número kel o mesmu dinheiro ki es manda-m ti inda sta li moradu N ka ta tra-l N ta dexa-l la poku algen manda-m si N tene 75 dóla 75 dóla ten kuazi ka se ten faze un mês la ki algen manda Ka, un algen manda 10 kel otu manda kel otu kel otu un manda no, un manda 40 kel otu manda 20 kel otu manda 5 Nton, N ta guarda nhos, nhos pripara, xama toma banhu, N pripara. Txau, txau, Deus ku nos. Tanbe N ten ki toma un kafé más un bês pa N aguenta, pamodi kel live ki nu sta ben faze li é di 3 óra di live, pamodi xamada, vídiu kal, txeu algen ta txoma, é é live kansadu, gentis. Mas es debe paga-m go, ok? Txau, txau, Deus ku nos. Txau.